Hmasabik ah kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Pathian a ṭha tuk i sang dang ah zan hnih thum caan kan hman dih hnu ah ka hin Pathian nih caan ṭha a kan serpiak ṭhan i hika sang le veng i khuasami Pathian minung vialte hna zong biakinn khat tein nan ba ko lai nain nan rianṭuan dih hnuah nan rak tenh i a bia in kan i hawikom ṭhan hna lai. Caan ṭha kan petu kan Pathian a si. Lunglawmhnak tampi pumpak cio nan cungah kan ngei. Lam a kan hruaitu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Atu MCC program hi Khrihfabu pasarih nan um i mah Khrihfabu pasarih cu hmun sarih ah nan um tikah mah duh ahcun hmun khat te ah i pum kho u sih law hmun ṭhial lo te khin tling deuh te khin va i pum kho u sih law cun va tla ko seh mu. E khi phundang te khi si hnga nain a ṭhat venak cu hmun sarih ah ṭhial dawh kan si. Atu hi a hmun hnihnak a si. I atu cu online chan a si caah kan hnulei Pathian bia zan hnih thum kan chimmi bia kha nolh awk kha kan siarem lo. Keimah zong ka siarem lo. Nizan ti ni chimmi hi ka vun nolh ṭhan kha ka siarem lo tikah a thar khan Baibal cacang dang kha ka kal lengmang lai. Amah belte Baibal ca pakhat kha a hram in a dongh tiang ka chim ding a si caah tuzan hi a tanṭim khan ka vun thawk lai. I biahmang ai tlaih khawh deuhnak hnga ding caah purh kha cu ka vun purh pah len ko lai nain zeiti awk ṭha hlah, YouTube ah khan um pah ko lai te ka zumh i caan a ngeimi hna nan um ahcun makha hlan ah zeidah rak um ti hna theih na duh si ahcun nei manh caan ah khan na rak zoh lai i cuti te cun Pathian bia ngai ding ah sawm kan duh hna. I kan i lawm taktak. Zeidang hlan ah ka he a voikhatnak si caah theihternak ka van tuah ta lai. Chaklei Pudu i theihternak ka tuah ah khan kan nu nih fa kan ngeihmi kha pasarih in na chim e a ka ti. Si lo e, panga in ka chim ko e ka ti. Si lo, pasarih in na chim ko e ti kan i al i a donghnak kai ka kan pastor pa nih hin pasarih bak in na chim ko a ka ti. Pasarih ngeih kan rak duhmi kha rak si ko lai hi. E pasarih ngeih hi kan rak duh hrimmi ka si. E fa hi pasarih rak ngeih usih ti kan duh nain kan nu hi a dam lomi nau ngeihnak khan pasarih ngei kho ding kan si lo caah panga Pathian nih a kan pek i fanu pathum le fapa pahnih Pathian nih thluachuah kan pek. Minung pali hi cu an cuza cang ti awk khi si. Pahnih hi ramdang ah sianginn an kai ve, upa bik le a changtu hi ka fapa upa bik hi Bible sianginn tu hi America a kai lio si ve. Cun a u deuh hi sianginn secular a kai lio si. Pahnih hi Laitlang ah pakhat, Rangoon ah pakhat, a hniang bik hi inn hngak kum riat si tu hi a hniang bik le a lai nih inn an hngah. Cucu kan innchungkhar boruak a si. Kan nu hi chikkhat te van dir ta sala e hi kan nu si. Kan pei vun beng ta hna usih. E kan nih hna nupi kan ton hi a lawmum tak i Pathian a ṭha i nupi pakhat te amah lawnglawng hi ka ngeih khawhmi si. Pathian nih nupi a ka pek i atu tiang a rian ka ṭuan khawhnak ah bawmtu ṭha bak ah Pathian nih a ka hman piak i ka lung ai lawm. Tutan zong hi a vun ka zul ka zul rim tiah ka ti. Zeicahtiah cun kan upa pah cang i khi zohkhenh bultawlnak hi kan hau pah i mah cun na ka zulh hau ko ka ti i tutan hi vun ka zul kho i Khrihfabu nan cung zongah kan i lawm. Nanmah puak cawi buin hika ram ah rami kan si. Nanmah nih nan kan pom, nan kan cawi, kan ei, kan ihnak, kan zeizong vialte hi nanmah keng cungin hika Malay rak phanmi kan si. Pumpak nan dihlak cio cungah kan i lawm tuk. Pathian nih hman nan si, Pathian nan hman hna. Pathian a kan hman ning hi ai lo cio lo. Sinain zumtu vialte Pathian mi hman lawng te kan si dih. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pulpit cung a dirmi hna hi Pathian min hman hleice ah kan rak rak ruah sual hna i kan rak i palh ngai. Pulpit cung i a dirmi phungchimtu hi Pathian mi hman hleice an rak si lo. an thlarau laksawng ai dan caah pulpit cung an dir bia si. Kan zat in piangthar popo hi Pathian mi hman lawng te kan si dih. Tahchunhnak ah tuzan ah hin tutan in zan zeimawzat chung Pathian nih a kan awnh chung khi Pathian bia chim khawhnak caan khi va ngei u selaw mah hi tutan ah hin thlarau tlau pakhat te khi pakhat nih va tlai sual selaw Pathian nih va tlai sual selaw pakhat thlarau te khi tutan mi ka Cheras program ah hin Pathian nih thlarau pakhat te khi hei tlai sual selaw Ho ruangah dah si ti cun kan zate ruangah Pathian nih santlai lo tete kan dihlak a kan hman caah a tlaihmi khi a si hnga. Mah cun kei diary ka ngeihmi ah hin cu khua crusade ka tuah i thlarau tlau ka tlai, tipil ka pe timi pakhat hmanh record ka ngei lo. Ka ngeih lonak cu keimah nih hin thlarau tlau ka tlaih bal lo caah a si. Amen. Thlarau tlau kei zeitik hmanh ah ka tlai bal lo. Thlarau cu minung nih tlaih phung si lo. Thlarau cu aho nih dah tlaih lai ti cun amah thlarau lila nih khan a tlaih. Hallelujah. Thlarau cu hmuh man na hmuh lomi cu zeiti hmanh nangmah nih na va tlaih khawh lai. Thlarau tlau tlaih khawhnak hnga ding caah hin zumtu vialte kan ṭan dih. Ṭhutnak hi ta keimah nih maw ka ser? Inn vialte hi aho nih dah phiah? Hi mi vialte a sawmtu hodah nan si? Media i thawngṭha chimhmi vialte midang nan ngaih khawh nakhnga ding caah tawlrelmi vialte keimah nih maw ka tuah dih? Hi vialte zumtu dihlak nih kan tuah kan tuah ṭi hnuah a donghnak ah pumh a chuah khawhnak a si hi hmailei na vun philh lai lo i pulpit cung i na va dir lo zongah thlarau tlau tlaitu ah nai tel hrim hrim ti kha na run philh lai lo. Van kan tlun tikah laksawng tam cem a hmu hnga dingmi hi phungchimtu ah maw ruat sual hna lai ve ci. Amen. Amen. Phungchimtu laksawng tam cem an hmu rua lai tiah kan rak ruah sualmi hna hi kan rak i palh taktak mi si. Phungchimtu nakin laksawng a hmu hnga deuhmi cu kan hohmanh nih kan conglawmh lomi, ahohmanh nih kuttlaih awkah kan hngalh lomi a hnulei tein a thli te rian a ṭuanmi kha Pathian hmaika laksawng ngan deuh a hmu hnga dingmi si. Cucaah Pathian minung vialte hna na pianthar ko zongah kan lakah piangthar lo pakhat pahnih hoi hna um sual hna selaw tiin kan pumhpi hna lo le hla kan sakpi hna lo ahcun piangthar lo panga he cun kan pumhpi u law thil a kal kho lo cu te. Cucaah cun na pianthar ko zongah hin thlarau tlau tlaihnak caah na caan hi rak cheu law caan kan ngeih chung te hi a bia ngaihnak in thazaang rak i pe tawn cio hna usih ti hi nan dihlak cungah lunglawmhnak chimpan sawm kan van duhmi hna a si. Cu vial cu lunglawmhnak ka chim siseh law a zan khatnak si cah hmailei hin cun kanmah kong kha ka chim ti lai lo i mah cu vial cu kanmah kong ka vun chimnak siseh law cun thlacam ca zongah pakhat te ka vun duh chihmi ka vun telh lai i thlacam ca kan duhmi hna cu zeidah si tiah cun kannih chung hi Pathian rianṭuannak ah manh lo tein Pathian rianṭuan vemi kan si. Bawipa nih a kan zaangfah i atu hi Grace Khrihfabu ah pastor ka si. Atu hi ka nan kan sawmmi hi Khrihfabu i hnatlaknak tein meeting sung phiatchiat tein meeting voi thum voi li kan tuah dih hnu ah ningcang tein rak thlai a rami ka si. Keimah duh in kan rak tlawng hna lo. Khrihfabu deacon pawl vialte nih an ceihchah dih hnu ah hikan ka rak phan kho. Cun pastor ka ṭuan lawng si loin Bible ca kan let i tu hi Bible ca kan lehmi hi a chuak dengmang cang tu hnu kum thum ahcun nan kut chung a phan cang ṭheo lai ti kan zumh i kum 17 kan let cang i tu hnu kum thum kum 20 ah hin cun kan kut cungah phan ko lai. San zong a tlai ṭheo lai ti ka zumh i thla fak pin rak kan campiu ti zong kha thlacam ca kan in duhmi hna si. Atutan zong hi hotel ṭha tuk ah nan kan tlunter i kan khaan zong a nganpi zalong taktak in kan innak ṭha deuhmi hotel ah khan nan kan tlunter i tu hi kan tlun lai hi ṭhawl hmanh kan hau men lai. A nuam tuk khin kan theih kan i lawm tuk i zan lawng ah caan hman a si tikah a paam tuk ṭung mah hotel hi kan ti. Asinain Pathian a ṭha i chun lakar paoh hi Bible ca kan check i ramdang i ummi consultant he Bible ca kan check suimilam 9 bakin zanlei 2 tiang Bible kan check i hotel nan kan hlan piakmi zong hi sullam ngei. tein kan hman. Khi kan it kan zau sawsawh lo Pathian rianṭuannak te ah kan hman. Man ngei tein kan hman ti kha hi Pathian chaw le va lawng tein si caah hrawmh kan duhmi hna si. Kan i lawm tuk. Hotel hme te khi kan hlan piak ko law computer chiahnak le ṭhuttonak le mileng sakai tete kong ah sinpi lo ngai hnga. Tutan kan tlunnak hi cu a ṭha tuk i aw zeidah si hnga tiah a phi ka rak hngal lo nain a donghnak ahcun Bible cachek ruahtu ah khan a rak si ti kha ka hngalh i chawleva tampi pek in nan kan ihternak le nan kan ṭhutternak hi man ngei tein hman kan i zuam. Kan i din sawsawh lo Bible ca chun le tlak te kan check i nan dih heumi hi a vaivuan lo fawh hi ti kha Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak vun chim ka duhmi a si. Hi keimah 1998 ah khan Bible siang ka dih i 1998 cu hika Malay i CCF ai thok kum kha 1998 si. 1998 ah hin Kalaram in khung tlung i 1998 khan nihin ni tiang hi crusade ka tuah i pastor ka tuan, evangelist zong ka tuan, pastor hi tu hi kum 14 ka tuannak si. Bible sianginn principal hi kum sarih ka tuan, ca zong ka chim, Bible ca hi kum 17 ka let i Khrihfa mi nih kan tuahmi lakah phet sungin rian a tlaimi pakhat cu ka si rua te ka ruah. A cheu cu pastor an tuan ah pastor khan chan chung an tuan ko. Caan le ah caan let ko, caan chim ah caan chim i phet sungin Pathian nih lam a ka hruai thluachuah a ka pek i ca Bible siang ah saupi ka chim. Principal ka tuan lo hnu zongah ca saupi ka chim. Pastor zong saupi ka tuan tikah Khrihfabu i pastor zeitluk an dah a har, deacon hi zeitin an lungput si ti hi tampi a tepmi ka si. Khrihfabu kong chim caan a phak hoi na hin ka chim te sual in nan zawn a phak si ahcun ziah kan pastor te nih hlah maw report an pek ti awk khin a um ko hnga. Ema kha hohmanh nih nan Khrihfabu derthawmnak le ṭhat le ṭhatlonak kong kha pakhat hmanh an ka chim lo. Sinain pastor pakhat a ṭuan balmi ka si tikah pastor ṭuan hi zeitluk in dah a fawi lo i Khrihfabu nih zeidah ton tonmi piahtana an si ti hi a rak tep balmi ka si. Cun evangelist zong kum saupi ka ṭuan caah pastor ka ṭuan pah bu khan evangelist saupi 1998 in atu tiang hi thawngṭha chimmi ka si. Cu thawngṭha ka chimnak ahcun keimah nih hin midang thawngṭha chimnak caan ka ngei lo. Cu vialte kum ah hin ka ngeih duh lo khi si loin kai pumh sawsawh i mi thawngṭha chim ka ngeih hi a um tuk lo ti awk khi si. Sullam cu Pathian nih Bawipa ni fate hi phungchimnak caan a ka onh. Hi Pathian a ṭha i atu tiang Bawipa nih mithiang hmai ah hin a ka dirter tawn i Pathian ruangah a si, a min thangṭhat um ko seh. Cucu keimah ka rianṭuannak kongah tette vun khaan le thlacampi ka duhnak kong kha vun hrawmh ta kan duhmi hna si. Asiahcun cu vial cu zan khatnak si i kan i hawikomhnak si caah ka rianṭuan ning kong le ka cawlcangh ning kong le kan innchungkhar khar kong kha saupi kan vun chimh hna khi va si selaw a bia chungah kan lut hna lai i kan hnulei Pudu Khrihfabu i kan i hrawmhmi cu Galati cakuat a si. Bible na ngeih si ahcun Galati cauk khan a vun zoh lai i tlawmpal te a background tawite a hramthok si caah a tuanbia te kan vun hrawm ta hna lai i Galati hi a caan ahcun khua kan rak ruah i thawngṭha chimtu nan ti tawnmi cu Galati khua Khrihfabu tiah kan ti tawn i Galati hi khua si loin Galati peng a si. Cu Galati peng ahcun Khrihfabu hi tampi a um i cu Khrihfabu tampi chungah cun cawnpiaknak dik lo a lut. Cawnpiaknak dik lo Bible cu chung a lutmi kan zoh tikah a lam hi ai dang cio. Korin i a lutmi cawnpiaknak hmaan lo le cun Efesa lutmi cawnpiaknak hmaan lo le Kolose i Khrihfabu chung i cawnpiaknak hmaan lo a lutmi le cun atu i ka relmi Galati peng i a lutmi Khrihfabu tiin Khrihfabu hi piahtana an ton tikah cawnpiaknak hmaan lo a luh ning hi ai lo cio lo. Ka thinlung a um ngaimi cu zeiruang dah tutan ah hin CCC MCC Khrihfabu Crusade kan tuah tikah Galati cakuat hi kai thim tiah cun Laimi nih kan herh bakmi theih kan herh bakmi cauk tampi lakah pakhat hi Galati si rua tiah ka ruah. Galati cauk hi fiang bak law nawlbia le asilo sile tuahsernak le zumhnak nawlbia le zumhnak kong hi ṭha tein na fiang lai. Rom hi na fian siah cun sualnak le khamhnak kong vialte. ti na fiang dih le. Efesa cauk na zoh na fian a si si ahcun Khrihfabu kong ṭha tein na fiang le. Cucaah cun atutan ah hin ka thinlung chungah MCC Khrihfabu ca zei hi dah ka chim a ṭhat lai ti ka ruat i Galati cauk hi kai thim. I cawnpiaknak cu siseh law cun thil dang pi khi kan cawnpiak hna hnga. Sinain cawnpiaknak si loin phungchim a si caah khan zei khom hmanh si lo ka ti Galati peng cakuat hi kai thimnak a si. I Galati peng nih an tonmi piahtana le Laimi nih kan tonmi piahtana hi ai khat bak tiah ka ruah. Zeruangah khat bak tiah ka ruah ti cun Galati peng ah hin zei cawnpiaknak dik lo dah lut tiah cun ai zumhnak lawnglawng cun khamh co khawh si lo. Zumhnak lawnglawng khamhnak kan co nan timi hi a hmaan lo. Zumhnak pinah hin tuahsernak hi um ve hrimhrim hau. Nawlbia hi kan zulh chih a hau. Cuarpar nan i tan lo ahcun zumhnak ringawt cun khamh khawh si lo tiah Judea khan an rak ra i unau cheukhat pawl kha Galati peng Khrihfabu khan an lut i vel thawng in khamh kan si, tuahnak tel lo bakin khamh kan si nan timi hi a tling lo. Moses nawlbia hi thah awk a ṭha lo. Moses nawlbia hi kan zulh pah ṭhiamṭhiam a hau. Jesuh kan zumh pah zongah hin tuahsernak in kan dawi a hau, kan tuah ve a hau, kan ti ve a hau, kan i sum ve a hau timi cawnpiaknak dik lo a lut. Zoh law, siahcun vun ka ruahpi ta hmanh law, ma cucu nan piatana cio si ko lo ma ne na. Laimi kan zumhmi hi Jesuh kan zumh dih ko bu ah ho nih dah nawlbia thlah awk si tuahnak ai tel bak lo ti cu kan kaan a par bal ṭung lo. Kan chim tawnmi cu pian cu ka piang thar cang nain kan pian thar cang hnu ah thlacam kan i hnek a hau, pek kan i hnek a hau, kan ṭuan a hau, zumtu cu macun kan um a hau tiah pei zumhnak le tuahnak hi nan pai khalh dih cio ko hi. Cucaah cun atu tan ah hin mi hi nan pai khalhmi cawnpiaknak hmaan lo hi in phoih piak kho hna ning ti ka sia tukmi si. Kan Pathian min thangṭhan ko seh. Khrihfa nun ah hin tuah tuah hlah timi phung a um ti lo ti hi tutan hin fiang bak u ti hi ka duh taktak si. Bible na ka zohpi ve lai i na zoh ve lai a hmaan rua lo na ti siah cun khi phone zong khan i chawnh khawh si. Cun hika zong kan rat lengmang lai caah bia zong i ruah khawh fawh a si ti kha thazaang pek kan duh hna. Cucaah Laimi zumtu tampi hi kan tha ba tuk pian cu kan piangthar tiah kan i ti nain tuah awk si, i hnek awk si, pek awk si, rawl ul awk si, awk si, awk si, awk si kan ti i khamh hi vel thawng in kan ti ko bu ah khattelei in awk si timi law phungphai kanmah tein nan i ser ko lo maw? Kan i ser dih cio ko hna lo maw? Makhate kha Galati peng i a rak lutmi cawnpiaknak hmaan lo Paul nih fak piin a kham i thawngṭha dang a chimmi vialte hna chiat tiang a rak ser phah hnanak a ruang a si ti hi Galati cakuat i a background hrawmh kan duhmi hna si. Galati peng i piahtana hi siasal bia u, zu ding u, zu din a poi lo, sual a poi lo ti khi si loin rian ṭha kan ṭuan awk si, nawlbia kan zulh awk si, nawlbia zulh chih lo cun khamh khawh a si lo timi cawnpiaknak dik lo a lu caah Paul nih fakpin defend thawngṭha, velngeihnak thawngṭha a kilvennak cakuat a si ti hi a tuanbia hrawmh kan duhmi hna a si. Kan hnulei pudu kan chimmi cu dal khatnak le dal hnihnak le dal thumnak a canceo kha kan chim. Dal khatnak ah a tlangpin ka vun chim siah cun Paul nih amah le mah theihternak a ngeih dih hnuah thawngṭha biatak a chim lomi paohpaoh kha chiat a serh hna. Kanmah kan si ah, vanmi an si ah, thawngṭha dang a chimmi paohpaoh cu chiat si hna seh tiah a ti. Thawngṭha dang a chimmi paohpaoh kha Paul nih chiat a serh hna. Pathian minung hna Laitlang ah Paul hi rak tlung sehlaw Lai pastor vialte le Lai evangelist a tam deuh hi Paul chiatserhnak tangah kan um men lai ti khi dawk ka zumh cu. Zei ruangah dah ka zumh te cun kan din le kan ei le kan nun a tlin lo ruangah si loin kan cawnpiaknak hi zumhnak, vel le tuahsernak Bawipa nih a vel in a ka khamh kan ti ko bu ah tuah pah ve lo cun kan ti. tuahnak le velngeihnak hi kan cawhpolh i mipi hi lungrethei in kan tuahmi hna kong ah hin Paul nih chiat a kan ser bak lai ti hi tuzan ah a background hrawmh kan duhmi hna si. Dal khatnak ah Paul nih a chimmi cu thawngṭha biatak a chim lomi kan rak chim ciami velngeihnak thawngṭha he ai dangmi thawngṭha dang a chimmi paohpaoh cu chiat si hna seh tiah a ti. Chiat a ser hna. Ka chim tawnmi cu Paul hi Laitlang ah tlung selaw pulpit a ting lai lo tiah ka ruah cu. Paul a si hngal hlah u selaw Laitlang ah tlung seh a ṭhu te phit Baptist nih kan pe lai lo, Pentecostal zong nih kan pe lai lo, kanmah bu cio hoi nan hin kan va pe hnga dik maw? Kan pe hrimhrim lai lo. Chiat ah kan ser dih hna. Thawngṭha chimtu a hmasa bik ah nanmah hlan ah hin kanmah pawl hi thawngṭha chimtu hi chiat ah kan ser dih hnga. Zei ruangah dah cun kan chimmi thawngṭha hi velngeihnak thawngṭha diktak a si lo i tuahnak le zumhnak kan cawhpolh caan a si ti hi tuzan ah dal khatnak ummi vun hrawm kan duhmi hna a si. Dal hnihnak na zoh si ahcun Galati peng i ca kuatnak i dal hnihnak hi a voikhatnak chat council an tuahnak cacang a si. A voikhatnak Jerusalem ah chat council an va tuah i chat council an tuahnak annih cu phaisa kong an ceih lo, zei kong zei kong an ceih lo i zumhnak biatak kong an ceih. Tuzan ah hin hika i pummi vialte hi zumhnak kong ah meeting kan tuah ngam hnga maw kan hal hna. Hika Khrihfabu pakhat ah nan um i chat council nan tuah tikah mah Khrihfabu nih zeidah kan zumhmi si tiah nan zumhnak tlaihtleng agenda nan chuah ngam lai maw tiah cun ahohmanh nih nan chuah ngam lai lo, nan ngam ah run chuah nan i cheu dih le. Jerusalem i chat council a voikhatnak an rak tuah ah hin zei kong dah an ceih tiah cun Peter nih thawngṭha chimmi le Paul nih thawngṭha chimmi le Gentile sinah thawngṭha kan chimmi le Jew mi hna sin i thawngṭha kan chimmi, cuarpar tanmi hna sinah kan chimmi le cuarpar tan lomi hna sinah kan chimmi thawngṭha hi ai dang maw? Pakhat nih a dang a chim in pakhat nih a sat maw? Zawngte tidil le ai satmi bantuk, zawngte parathlei bantukin pakhat nih velngeihnak in khamh kan si ti, pakhat nih tuahsernak a hau pah tiah a dilna satnak kan si sual maw tiah chat council ah ṭha tein meeting an tuah i a biapi bik minta bantuk a dirmi cu Paul le Peter an si. A donghnak ah an kut an i tlai i Peter zong Bawipa nih a hmannak miphun a hman i Paul zong Bawipa nih a hmanmi hna miphun sin a hman i kan thawngṭha chimmi hi ai khat an ti. An orhlei kut an i chan i kut an i tlai. Cuticun Bawipa nih a thlah hnanak kong ah a thlah hnanak hmun ah thawngṭha chim ah caan an hmannak kong hi dal hnihnak ah kan hmuhmi a si. Dal thumnak na zoh a si siah cun Paul nih maw Galati peng i mihrut hna, ziah biatak hi nan hngalh hnu ah aho nih dah biatak zulh lo dingin an merh hna ti kong kha dal thumnak ah a vun chim i tuzan i a zan khatnak i hrawmh kan duhmi hna cu dal thumnak caang 15 ah khin a si. Sorry, dal thumnak caang 10 in caang 17nak tiang hi ka vun rel hmanh lai. Galati dal thum caang 10 in caang 16nak tiang kha tuzaan i Pathian bia hrawm ding i kai timhmi a si. Keimah nih Baibal ca hika hin kai kenmi hin ka rel lai i dal thum caang hranak vun rel lai. Kan hmu kho maw? Phone a ngeimi kan um si cun kan phone chung zong khan kan vun zoh lai. Galati dal thum caang 10. Zeicahtiah phungbia tuahnak aa bochanmi paoh cu chiatserhnak tangah a ummi an si. Tuahsernak ai bochan i nawlbia ka tuah lai i Pathian lung ka tong lai a timi paohpaoh cu Bawipa lungton cu chim hlah, an donghnak hi chiatserhnak a si lai. Zeicahtiah Cathiang nih pei ahohmanh phungbia cauk chungah tuah awk i aa ṭialmi thil vialte kha pehtlai tein a tuah lomi paoh cu chiatserh a si tiah a ti. Cucaah ahohmanh Pathian hmaiah phungbia in thiamcoter an si lo cu a fiang ko. Zeicahtiah miding cu zumhnak in a nung lai. Caang 12. Sihmanhsehlaw phungbia tuahnak in zumhnak kha sihmanhsehlaw phungbia tuahnak nih cun zumhnak kha aa bochan lo. Cucaah nawlbia a tuahmi pa cu a tuahnak in a nung lai. Khrih nih kan caah Khrih nih kan ca i chiatserhnak a innak thawngin kannih cu phungbia chiatserhnak khan a kan tlanh. Zeicahtiah Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paoh cu chiatserhmi an si, tiah a ti. Cucu Khrih Jesuh thawngin Jentail mi hna cungah Abraham thluachuah a tlun i kannih nih zumhnak in khamhmi, kamhmi thlarau kan co khawhnak dingah a si. U le nau hna, minung biachim ningin ka chim ko lai. Minung kap hnih Minung kap hnih biakamnak lawng hmanh siseh law fehter a si cang hnu ahcun ahohmanh nih an hrawk in a chap zong an chap kho lo. Abraham le a tefa sinah biakamnak a tuah tikah cun na tefa hna tiah a tam ca in a hmang lo, sihmanhsehlaw pakhat ca in cun na tefa tiah a ti i cucu Khrih kha a si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Tuzan i nan sin i a zan khatnak i hrawmh kan duhmi hna cu Are you redeemed by the blood of Jesus Christ? Nang tah Jesuh thisen in tlanh na si ve cang maw ti hi a zan khatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Kan awng le ka van thlir ta tuah hna usih chikkhat tein zong ka hnu nan van ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau lila cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, miphun le ramdang ah khuasa hmanh u selaw, na bia he na kan dawi, kan i lawm tuk, na min thangṭha ko seh. Ti le rawl he na kan dawi, thluachuah vialte he na kan dawi. Kan umkalnak kip ah a kan hupphengtu, kan phaw, kan zeizong vialte na si cah na min thangṭha ko seh. Tuzan caan zongah Bawipa hika hmun ah hin sunglawi takin Bawipa na kan pumh ṭhan i na bia chimnak caan na kan on i kan i lawm tuk. Biachimtu taktak cu Thlarau Thianghlim nangmah na si tawn bantukin tuzan ah kan zaangfah ṭhan law bia kan ruah ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Lei le dang ah bia chiatu, bia ngeitu Pathian, Bawipa misual nu misual pa nih na khamhnak kan theih khawh nakhnga ding caah biathluan sau kan hau lo. Biabul tan zongin Bawipa fiannak na kan pek khawh ko. Nang cu thil hmete hmangin thil lianngan a tuah khotu Pathian na si caah nangmah le nangmah i thangṭhat law sunparnak a pe ko. Tuzan thawk in hika hmun ah na bia chim le rel na um lai nak ah nangmah le nangmah i langh law i thangṭhat law sunparnak a pe ko. Khamhnak a co rih lomi zeimawzat nih na khamhnak an theih khawh nakhnga ding caah Bawipa bia kan ruah ṭhan ko. Khamhnak a co cangmi hna nih na biatak chungah hram thukpi an thlak khawh nakhnga ding caah na biatak kan theihter ṭhan. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna cu Are you redeemed by the blood of Jesus Christ? Jesuh Khrih thisen in nang tah tlanh na si ve cang maw? Ti hi tuzan ah a tlangtar ka duhmi si. I Bible cu Bible ca na zoh si ahcun tlanhnak kong hi biakam hlun in biakam thar in mun tampi ah na hmuh lai. Hla kan sak zongah kannih cu thisen man le thisen tlanhnak hla tampi kan sa. Asinain a sak cu kan sak nain tlanhmi a si rih lomi zong tampi um khawh a si. Tuzan ah hin Pathian bia na ngaihnak ah nang le nangmah hi bia ṭha tein rak i hal law Pathian nih a thisen in a ka tlanh taktak maw? Cu a ka tlanhnak biatak cu ka fiang maw ti hi thlacam bu tein rak ngai dingah sawm kan duhmi hna si. Caang hranak in caang hranak in ka thawk lai. Zeicahtiah phungbia tuahnak aa bochanmi paoh cu chiatserhnak tangah a ummi an si. Zeiruangah dah tlanh cu kan hau? The needs of redemption. Zeiruangah dah tlanh cu kan hauh? Zeiruangah dah tlanhnak cu kan hauh ti hi tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duh hna. Tlanh kan hauhnak a ruang cu we are under the curse of the law. Tlanh kan hauhnak a ruang cu kan zate hin nawlbia i a chuahpimi chiatserhnak tang i a ummi lawngte kan si caah chiatserhnak in kan luat khawh nakhnga ding caah tlanh kan hauhnak a ruang a si. Tuzan ah hrawmh kan duhmi hna cu piangthar lo vialte hi chiatserhmi lawngte kan si ti hi na fiang maw? Na pianthar lo si ahcun chiatserhmi bak na si ti tuzan ah hrawmh kan duh. Chiatserhmi na si nai hngalh a si ahcun Bawipa cu chiatserhnak tang cun ka khamh ko, ka tlanh ko tiah lungthin tak tein na kun ahcun Bawipa nih an tlanh lai. Hallelujah. Hallelujah. Tlanh kan hauhnak a ruang cu nuhrin fa paohpaoh hi chiatserhnak tangah ummi kan si. Chiatserh timi biafang hi Laimi ca cun hrilhfiah tuk a hau lo te ka ruah. Kan inn pawngah Hakha kan inn pawngah inn pakhat an rak zuar i cu inn pakhat an zuarmi cu zeitindik an zatlan cu va theih zongah mi inn chung kar kong tampi va chim ka ṭha lo i inn an zuar lai ah inn an zuar ning kha leiba ca ai tlaimi khin si. An inn kha leiba ca an i tlai i cu inn an zuarmi an chuahtak lo cun an pa nih inn pang kip ah khan cil a chak dih phui phui cil a chak dih. Laimi nih cil chak timi cu chiatserh hmelchunhnak ka si. Upa deuh nih cun nan theih lai. Inn tung pang kip kha phui ta cil a chak dih. A sullam cu chiat vialte kha ser cil a chak dih hnu ma kha inn kha leiba ca khan tlaih a si. Cu leiba ca tlaihmi chiatsermi inn i a ummi paohpaoh cu kan hlawh a tling lo tiah an ti. Thihnak kan ton chel. Sipuai kan tuah si le cu inn a hlangmi paohpaoh cu kan hlawh a tling lo tiah kan hnulei te tiang ka tette an khan ka theih. Laimi minung paohpaoh hi chiatser timi phung a ngeimi lawngte kan si. Noah nih fa pathum a ngei i Pathian nih a vun tlanh hna misual mi vialte kha tilet in a sian dih hnuah anmah pa farual te lawng vawlei thar rim thiang te kuan sah. Noah nih fapa pathum a ngei i a nupi le he cun paruk an nu le an pa Noah le nupi he cun minung pariat nih leithar rim thiang misual vialte tilian nih a hah dih hna hnuah boruak ṭha a thianghlim te an nupa farual kuan sa. Minung cheu kan ti cu khamh a si hnu zongah Pathian nih a thim i a tlanh hnu zongah cun dum te vun tuah i thluachuah vun hmuh cun wine te cu vun di a vun ding i thlam chungah taklawng in a ri lai. Minung hi aw khamhnak vun co vun thim ti zongah an pho pian peng. Kanmah zong kan si ve ko lo mei? Noah cu ai vun i ṭhang i a zurit lio i a rak hmutu pa ka pa tawklawng in um tiah a chimtu pa kha a zurit a vung fim tikah chiat a serh i hi Kana nih a pa hi chiat siseh ka taklawng ka um lio a ka humhimtu vialte kha thluachuah ka pek hna tiah a ti i Abraham hringsortu Shem kha thluachuah a pek. Kum 500 kum 600 a si hnuah tefa an vun ngei i Shem nih cun Abraham vun hrin i Abraham cun Terah a vung kal lengmang i Israel mi khan si. Ham Noah nih chiat a serhmi a fapa tefa pawl cu an kal ve Kanaan ram a rak ngeitu khan si. A pa nih chiat a serh hna kum tampi 500 le kum 1000 lakkar hrawng a rauh ah Thluachuah a pekmi tefa kha Egypt ram khan an pok i Kanaan ram an va kal i an hngawng an pheh dihmi hna kha a pa nih chiat a serhmi hna tefa lawngte kha an si. Chiatserh ti cu na lam va pit seh, hawi va bang hlah, va bul te, va tan te, na hang va kha seh, na lam va tluang hna seh ti khi si. Minung le minung chiatserh hmanh hi hlan ahcun ti a rak nung. Ti a nung. Cu minung chiatserhnak in ṭih a nung chinchinmi cu Jehovah Pathian nih chiatserhmi si cu zeidang vialte nakin ṭih a nung bikmi a si. Amen. Makhakha Balak nih a theih i voikhat cu Israel mi hna kha Egypt ram in an ra pawh ah khan tuanbia ka van ṭawh ta hmanh lai Egypt ram an va pawh lio ah khan Lot kha an nu cu cite-tung ah ai cang kha mu. Lot nih khan fanu pahnih he khan Sodom le Gomorrah khan an chuak i lungkua an rol kha. A pa nih a fanule pahnih kha lungkua khua sakpi hna i a fanule pahnih nih khan a pa ci ruang tlau lo nakhnga ding caah a pa kha wine an zu an dinh i upa u nih a ihpi fa hring fapa hrin a nau deuh nih khan thangzan ah ihpi ve ṭhan i a pa sin cun fa hrin ve. Mah kha an nupa an pa fa ka ti lai cu an hrinmi chung khan miphun an hung ngan ve. Mob timi miphun an vun i cang. Mob chungah an i cang i Mob cu a chuahkehnak na vun zong ahcun Lot a si. Lot cu Abraham i a unau fa a si. Abraham tefa pawl kha Egypt ram in Kanaan ram an kal ah khan an rak bawh hna i chiat a rak serh i ti le rawl a rak pe duh lomi hna miphun ah khan an cang. Cu Moab i siangpahrang cu Balak a si. Balak a si i Israel mi hna kha hung hung in an ra i an hmaika dirmi paohpaoh kha lungtum nenh le thingtum nenh khin miphun vialte kha an cil dih hna. Aho miphun le zei bantuk vanpang hmanh nih khan a kham kho hna lo. Rili sen zong nih a kham hna lo. Zei bantuk hmanh a donh khawh hna lo tikah Balak nih khan a ṭih tuk hna i Pathian minung pa Balaam kha kawh i Balaam zei kan ti hnga Pathian minung pawl an ra lio i chiat ka serhpiak ti. Chiat ka serhpiak hna law chiat na ka serhpiak bak a si siah cun Pathian nih pul le rai in maw a thah dih hna lai an lam a pit lai ma cu lawnglawng cun kei teinak ka hmu lai sui le ngun inn khat bak in kan pek lai tiah Balaam kha a fial. Pathian minung pa nih zeitindah Pathian nih thluachuah a pekmi hna cu keimah nih cun chiat ka serh khawh hna lai tiah a ti. A lem ṭhan, a duh lo, a lem ṭhan a donghnak bik ah Balaam nih a chian a piohmi cu hi Pathian thluachuah miphun pawl hi an hang a khat khawh nakhnga ding caah a cian kan pioh lai tiah a ti. Mob nungak kha va donter hna law mob nungak ṭha ṭha nih khan Israel tlangval pawl kha va helh hna selaw ṭhi hna selaw nupa sualnak tuah hna selaw siasal an biakpi khawh hna lai i an raithawinak san eipi hna si ahcun Pathian a thinhung ko lai tiah Balaam nih khan a cian a pioh. Chiat cu direct in a serh hna lo nain a cian a pioh i Moab nungak dawhdawh nih cun Israel tlangval cun ṭhit an lem an soi hna i an raithawinak sa khan eipi hna i rai a tlung ciammam i nikhat bak ah thong 20 le thong khat tiang an thi. Zeidah maw cu tuanbia pahnih cu ka vun ṭawh te cun chiatserh ti cu lampi, kutbul, lubul, chantawi, thi, hangkhat kha a chim duhmi si. Cucu minung le minung i chiat kan i serhnak chiatserh timi biafang na fian khawh nakhnga ding caah hrawmh kan duhmi hna si. Sihmanhsehlaw Galatia Paul nih ca kuatmi cu na nu le na pa nih chiat an in serh lo hmanh ah ahoho nih chiat an in serh lo hmanh ah nu hrin fa paohpaoh hi chiatserh fa lawngte kan si ee ti. Zeiruangah dah chiatserhmi fa kan si tiah cun Pathian hmaika ah nawlbia tuah ding leiba kan ngei dih i kan tuah khawh ṭung lo caah a donghnak ah cun chiatserhnak ah zatlan a dongmi lawngte kan si ee ti. Amen. Amen. Chiatserhmi fa na si. Nai hngalh hlan lo chung paoh cu Jesuh hi hlam awk na hngal lai lo. Pathian minung hna ka sia na herh tuk. Piangthar lo paohpaoh hi chiatserhmi lawngte nan si. Chiatserhmi kan si caah pei kan tlonlen hi chiatserhmi he kan i lo ko lo mei. Zu kan din, kan vah, zu le zawng bantuk i khua kan sak hi chiatserhmi bawa a si cu. Laimi nai hrawng Laitlang kan theihmi cu Malay ram nan ra phan i hri awkmi tampi nan um. Laimi hri tampi kan i awk. Zeiruang dah hri kan i awk? Chiatserh fa kan si caah si. Chiatserhmi cu chiatserhnak chungin khomh khamh a sui lomi cu hri nei awk le lo ah nami nan i sawh le lo ah nan i thah le lo ah zei he nan tuah lai i chiatserh fa pei kan si cu. Tahchunhnak ka vun chim lai i nu le pa ṭha te a ngeimi fapa kha a pa nih chiat a serh i kal ka ngeihmi vialte ka inn le ka lo in kal tiah chiat a serh cun zei bantuk bawa an dah um lai? Lamkam ah a lungrawh in a duh paoh i a tlon len lai bantuk khin chiatserhmi fa kan si caah zalam cung i duh paoh in na din na eimi hi chiatserhmi fa na si caah a si. Amen. Na nun hi chiatserhmi fa nun he ai lawh bak la ai khah bak hin na fiang maw? Ningcang lo bak i thit talu ka thi ah thi ning ka nun ah nung ning tiah na tlon hi chiatserhmi fa na sinak langhternak hmelchunhnak a si hi na hngal maw? Hi chiatserhmi fa na si nai hngalh lo i chiatserhnak chungin khamh na si lan lo chung paoh cu zohhmanh u, a rauh hlan zongah nan i that rih ko lai. A rauh hlan ah hri zong nan i awk rih ko lai. Laitlang ah ai thatmi pazat dah hikan nan thawng kan in theih hna. Cerepen ai sawhmi zong nan um, a hngawng ai dikmi zong nan um, a phunphun nan i that ko lo ma kha. Nan i thahnak kong ah Laitlang ah a um kalmi dawkaw ka si ve thawng cu. Zia nan i tha, zia nan i nawn, kanmah le kanmah zia kan i nawn kan i tha. Zuding sai in kan i seh kan i ko, bawlung nan chui in nan i ṭhuat te nak hi chiatserhmi fa cu makha kha kan nunphung bak. Na fiang maw? Zeiruangah dah mah khan saram tlon in kan tlon tiah cun chiatserhmi fa nun cu makha bak a si awk si. Kan lung pei a rawk cu, hnangamnak pei kan ngeih lo cu, ruahchannak pei kan ngeih lo cu, lungrawh cang hnu ahcun zeidah kan ruahmi um ti, hmuhmi lung paoh lak i cheh ding, hmuhmi nam paoh lak i sawh ding, hmuhmi paoh din i ei ding hi kan nih i kan zawn chuak cu si. Chiatserhmi cu pei kan si fam cu. Cucu the need of redemption. Cu ruangah cun chiatserhmi fa kan si caah tlanhnak kan hauhnak a ruang a si. Amen. Chiatserhmi na si nei hngal maw? Chiatserhmi fa kan si caah pei kan innchung zongah nuamhnak um lo kha. Nu le va zong kan i kheuh dih kha, kan i ṭhen kha, thil zun bang nupi le va le kan i thlen kha, duh paoh in saram nun in kan nun tawn hi zei ruangah cun chiatserhmi fa kan si. Laimi lawng ma kan si si hlah e, vawlei cung pumpuluk hi chiatserhmi fa lawng te kan si caah an duh paoh in an nung, an duh paoh in an ei, an duhmi paoh an i tuah. Nan hngal ko cu ta, America ah hin ahcun a paw tukmi cu mass shooting a paw tuk i pumhnak zongah an lut i meithal na lak i an kap ko. Voikhat ah minung pakul te hna an thi, voikhat ah minung 70 te hna an thi. Norway ah tlangval pakhat pa nih mass shooting a tuah, meeting an tuahnak ah a kah hna, za dengmang an thi. Mino lawng sianginn kainak ah ma cucu lakphak tiin dinnak ah ma cu mibupi kah cu minthan an ruah. Zei ruangah dah mithah cu an i nuamh? Oh, chiatserhmi fa cu makhakha kan nan ding ning cu si. Mi hi chiatserhmi fa kan si poah ah chiatserhmi fa kan si caah tlanh kan si hlan lo chung paoh cu kan i that lai, kan i kauh lai, kan i seh lai, kan i fir lai, kan i dok lai. Cucu a hram cu chiatserhmi fa kan si caah a si. Nuhrin fa paoh hi chiatserh kan si. Ahohmanh kan luat lo. Amen. Amen. Chiatserhmi fa kan si caah tlanh kan hau. Mah ruangah cun Bawipa a fapa run a kan tlanhnak a ruang a si. chiatserhmi na si hi, chiatserhmi bawa in nun hi a har na ti maw? Nai fih ve maw? Na nun hi a diriam maw? Paul nih tehte a khaanmi cu nawlbia a tuahmi paohpaoh cu nawlbia tuahnak i ai zuammi le Pathian lungton ai zuammi paohpaoh cu chiatserhmi lawngte an si a ti. Phungthluk bia dal thum caang 30 le caang thumnak kan vun hrawmh hna hmanh lai. Chiatserhmi hna inn chung ah cun ee miṭhalomi hna inn ah cun Pathian chiatserhnak kha a tlung peng ee. Miṭhalomi hna, Pathian a thei lomi hna innchungkhar khal ahcun Pathian chiatserhnak kha a tlung peng ee. Mah kha Pathian chiatserhnak si i nu le pa chiatserhnak kha Noah khan ka vun fianter i a khua cu chim ṭha lo i khua pakhat ah fapa pakhat um i cu a fapa nih cun a nu le pa kha a ngaihchiatter tuk rua hna i Ka nu le pa ka nu le ka pa an ngaih ka chiatter tuk hna i ka lam hi a tluang bak ka lam zei ka tuah zong ka lam a tluang lo. Cucaah cun ka nu le ka pa hi nawlnak ka tuah lai tiah ti thlacamnak a tuah i a nu le pa kha a hmai a kun i ka nu ka pa nan mitthli kan rak tlak ta hna nak vialte hi ka ngaithiam u tiah ti a nu le pa kha a nawl hna. Vawlei bia in ka chim lai, vawlei bia fianternak in nu le pa a mitthli a tlakter lengmangmi fanu le fapa hi an hang a kha i an hlawh zeitik hmanh a tling lo. Cucu nu le pa lungton lo lawnglawng si rih. Nu le pa nih chiat a kan ser lo hmanh ah nu le pa mitthli a tlak siah cun kan hang a kha. Kan hang a thlum lo. Hang khat timi sullam cu lam a tluang ti lo. Pathian ngaihchiatter hrim cu zeitluk in dah a hang a khat lai. Piangthar lo paohpaoh hi chiatserhnak tangah ummi lawngte kan si. Zeitluk in dah milung rethei, mihang kha mi lampit kan si ti hi tuzan ah a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Piangthar lo vialte hna na bavuah he maw i cenet lai cih. Piangthar lo vialte hna na pianthar lo sual hei na cun na bawa hi ṭih a nung tukmi chiatserhnak tangah ummi na si kha zeitik hmanh ah philh hlah. Na lam zong a tluang lai lo, na chan zong a sau lai lo, na hang zong a thlum lai lo. Pathian chiatserhnak tang um cu hang a thlum lo. Ruah lo pin thil zong kan tong thluahmah rih ko lai. A ruang cu chiatserhnak tangah cun pei kan um fom cu. Atu Dr. Rual Uk nih Bible ca a kan lehpiakmi kha a kan lehpiakmi a kan lehpiaktu i a printnak ding ah khan Mirang pa Hakha rak tlung. Mirang pa Hakha rak tlung i CEF i an rak ṭuan lio kha si kaw atu i Dr. Rel Uk nih Bible ca a kan lehpiakmi khi CEF a rak ṭuan lio i upa pawl nih an tolrelpi mi khi rak si. Mah cun Mirang pa rak tlung i Mirang pa nih kan bawmh hna hnga ti khi si. Siahcun America ram ah fan va kawl ding a si caah fan ka kawl lai nak ding i ka chim hnga dingmi hi kan chimh hna lai i nan hna a tlak siahcun nan sin i ka chim ning te khan America ka va chim lai fan ka kawl lai nan hna tla maw tiah kan hal. Zeitindah na chim lai tiah kan ti. A kan timi cu Laimi cu lukawlmi an si a ti. Lukawl timi sullam cu mah le mah a hngawng ai tanmi an si tinak khi si. Laimi cu anmah le anmah khuakhat le khuakhat a hngawng ai phetmi miphun an si i thah hmangmi miphun an si. Bible an ngeih a si siah cun an nun ai thleng lai. Siangbawi te nih Bible an run tuahpiak hna hnu in cu bawa vialte cu atu hi tampi a zor cang tiah nan kong hi mithah hmangmi miphun an si tiah Mirang sinah va chim ning law nan lung a tling maw tiah a kan hal. Kan tlin zong tlin lo zongah ma cu pei kan rak si ko cu. Kan khua a chak deuh te khin kannih khua cu Aive si. Aive khua cung deuh ah khin thluak thletnak timi um. Thluak thletnak timi cu hi minung thluak kan rak thletnak kha. Kan khua pawng ah Laitlang i tlang a sangmi hmung timi mi ma cu hmung hram ahcun kuar timi ma cu a min ah thluak thletnak tiah kan ti. Zeidah si tiah cun maka kha kan khuapawng hlawh a kalmi ai that ai nawng i mi lu a phormi pawl kha a hlan ahcun Laimi hi khuakhat le khuakhat kha kan rak i la i hngawng rak i pheh si cu mu lu kha rak i ṭinpi si i sinain mi lu an ṭinpi mi kha lam hla in an khua va tlunpi ding ah khan thluak he um ahcun a rim a ṭhat lo ca an lubuk kha man va theu maw a thluak kha dik an va bun ta minung luro deuh kha thluak tel lo khan an rak i phorh si lai cu makha zalampi thluak an thletnak a si caah a min ah thluak thletnak tiah kan ti. Mi tluk hriamnam kan rak ngei lo nain namtong le fei he ai rak thatmi khua kan si hna cu. Mi that lawng te kan rak si. Ai thatmi phun kan rak si. Ya kan i thah lai lo. Kan i thah lonak cu chiatserhnak fa kan si caah kan minung hawi kha i bawmh ai ah khan kan i zei kan i that ko. Atu kan i thah ti lonak hi Bible kan ngeih ca pei khamhmi tampi kan hung um ca thah te hna zor ko cu. Amen. Amen. Kannih nih kan timi hna cu kan ngakchiat lio ah thlanglei Laitlang kan rak ṭih tuk hna. Thlanglei Laitlang kan ṭih tuk hna i kan inn pawng ah pakhat pa ra i cantiang ai put i Bawngbi rang he angki rang he cantiang ai put i lesa ka chi lai ti a rak kawl i pakhat pa kha hmuh i ka ngangai kha cu kap lo a thal bak kha lak i a thal khan a mittlang rak tuk i ka bak hi a thi bak hi in tual ai rak thleng. Thlanglei Laitlang cu kan ṭih tuk hna. Zeiruang dah kan ṭih hna? Kan rak ṭih hna lio kha Pathian an rak theih lo caah thlanglei Laitlang cu lesa chi an hmang tiah kan rak ti hna kha. Cu bantuk cun Laimi hi ramdang nih kan kong kan lam research an tuah i kan kong kan lam an ṭialmi ah na hngalh dingmi cu Laimi cu lukawl hngawngtan hmang a si tiah dawkaw an kan ti. Zeiruangah hi tluk ṭial lo tete kan hngawng cu kan rak i tan. Aw, chiatserh fa cu pei kan rak si fom cu. Chiatserhmi fa cu pei kan si fom cu. Kan nun hi chiatserhmi nun a si. Kan i kauh, kan i keu, kan i dok, kan i hua, kan i ral. Lamkam ah saram phun in kan tlonlennak hi chiatserh kan sinak hmelchunhnak a si. Na lung a fak maw? Kanmah lawng kan si lo. Vawlei cung mi vialte hi piangthar lo paoh hi chiatserhnak tangah ummi lawngte kan si. Cu ruangah cun tlanhnak kan hauhnak a ruang a si. A tanglei kha vun zoh ta law cang hranak kha caang 11nak kha vun zoh law cucaah ahohmanh Pathian hmaiah hin phungbia in thiam thiamcoter an si lo cu a fiang, zeicahtiah miding cu zumhnak in a nung lai ee. A pahnihnak hi zeiruangah dah tlanh kan hauh tiah cun we cannot redeem by doing the law of God. Kanmah te hin ai tlanh khomi minung kan si lo. Kanmah tein cu chiatserhnak tang cun a zeiti hmanh in kanmah tein kan luat kho lo. Amen. Kanmah tein cu chiatserhnak tang chiatserhnak tang um cu ahodah huam ti na huam ti awk hrim Bawipa chiatserhnak tang um ka vuai tuk cang ka nunzia le ka hawiher le ka tlonlen le ka lungput zong hi chiatserhmi minung bak ka si ti hi piangthar lo pawl nih cun nan i hngal ko lai. Pathian minung hna cu chiatserhnak tangin kanmah tein kan i khamh khawh lo caah tlanh kan hauhnak a ruang cu si. Keimah piantharnak kong tawite ka vun chim si ahcun ka pa hi pastor a si. Ka pa hi pastor a si i HBA ah khin HBA timi a rak um hmasa bik bak ah hin ka pa hi GS a ṭuan hmasa bik mi si. Ka pa hi HBA GS kum ruk a ṭuan i Johnson te an kal bak khan ka pa hi GS a ṭuan mi si. Mah cun mi a peng chungah hin Hakha inn hnih lawnglawng kan rak um. Kanmah le Mary pa te chung lawng rak um. A dang mi a peng Hakha um mi hmanh an rak um lo. Ka pa cu pastor a ṭuan i GS kum ruk a ṭuan dih hnuah mi a peng ah a kir ṭhan i GS a ṭuan, Pathian rian a ṭuan. Sinan Pathian rian a ṭuan ko nain le phiat a vun tong ve, a kehlei a vung zeng i kan nu he kum 15 chung ka pa he kan congh. Inn ah ṭhu i pastor a ṭuan chung bak hi khamhnak a co lo. Ka pa hi mifim a si. Amah tawk tein cun mi mui piang zong a mui zong a piang. Ka pa hi Laipa cun paza bak si. Cun amah tawk in paṭhawng zong a si. Cun ka pa hi aw ṭha bak a si. Laimi ah cun Dr. Hre Kio nih a timi cu Laimi ah aw ṭha ka theihmi ah na pa tluk i aw ṭhami ka hmu hna lo ti. Dr. Hre Kio cu tu US a um rih. Hakha aw ṭha bak minthang an timi si. A timi cu na pa rat ahcun kan nih kan aw cu tlau dih ti. Ka pa aw hi rak ṭha bak. A mui zong a za, a fim zong a fim, amah tawk te cun pachuak thiam bak si. Sinain vawlei kong ah khan tisa mah le khua le ram ah cun paza sinain a rak baumi cu khamhnak ka pa hi a no lio chung le pastor a ṭuan chung vialte khamhnak a co lo. A vung dam lo i a ngaih hi chia tawn i le nih vun phiat a ngaih a chia tuk, a mitthli kurkur bak in a tla. Ka zoh i ka timi cu ka pa ka ti, na no lio le na ṭhawn lio khan thawngṭha na rak chim bal maw ka ti. Chim he te ti. Na chimmi cun mizaw inn ah na kal bal maw ka ti. A kal cu ka hngalh ko cu mu. Kal e. Mizaw tah thazaang na pe bal maw? Pe e. Makha mizaw thazaang na peknak le mizaw thazaang na rak peknak na hmanmi sermon vialte kha nangmah tein pakhat hnu pakhat chuah law atu ah hin thazaang i pe law tiah ka rak ti bal. Ka bia fak deuh hnga maw tiah tu ka ruah hin ka ti nain amah te khan a ngaih hi chia tawn i voikhat cu ka pa khamhnak thawngṭha i ruah usih ka ti. Khamhnak thawngṭha ka chim i a thlacam ah hin ka lung a tlin lomi cu Bawipa ka sualnak vialte ka ngaithiam Bawipa ti kha a ti peng. Ka pa hi piangthar lo ti hi ka fiang. Mah khan ka pa Jesuh a thih ah hin kan sual leiba vialte a kan champiak dih. Na tuah ciami he, na tuah liomi he, na tuah te laimi, na chuahka in thlankhor na luh tiang na sual hnga dingmi man vialte ca i sual man thihnak kha Jesuh nih an liampiak dih i cu Khrih na zumh a si ahcun a thiannak kha an hrawmh i mithiang ah Bawipa nih an cohlan, sual leiba na ngei ti lo tiah ka ti. Ka fa ma cun ma si ka ti. A mitthli bak khi kurh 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 bak in a tla i ka pa nih Khrih khamhnak a co. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Ka pa hi zeidah rak chim na cun nawlbia kong rak chim. Nupa sualnak nan tuah lai lo. Ṭha tein zu nan ding lai lo. Ṭha tein nupa sualnak nan tuah lo. Ṭha tein nan um lai. Sualnak nan tuah lo ti kha a rak chim pengmi si. Sinain Khrih nih ka sual leiba a ka champiak dih i a thiannak a ka hrawmh timi biatak hi ka pa nih a rak pem lo. Cu bu cun Baibal siang kaimi ka si. Baibal siang ka kai han kei mi piangthar lo ka si. Ṭha tein piangthar lo bak in siang kaimi ka si. Zei ruang dah Baibal siang ka kai ti cun ka ngakchia tein Baibal siang kai dingah ka nu le ka pa nih rak khaukhihmi ngakchia tein rak timh pengmi ka si caah ka thi le ka sa khan Pathian rian ṭuan duhnak thinlung um nain Khrih dawtnak lung ah ka thei lo. Siang ka kai i ai ve ahcun mifel pawl ka si tikah ai ve van an kai ahcun ka kai ve bak lai. Pakhat kai hna seh, ka kai lai lonak a ruang ka hngal lo a rak timi khi ka si. Ka nu thing a phorh ah thing a phor pengmi, ti a than ah ti a thanpi pengmi, nu le pa sik voikhat hmanh a tong bal lomi fapa chimh ngai ka rak si tikah ai ve van an kai cun ka kai ve hrim lai tiah kai ruat. Sinain ka vun sual tikah misual ka si kai hngal tikah kai hlah, kai, kai hlah. Kai le kai lo kha keimah le keimah kha tu zarh ah ka kai, hmai zarh ah ka tla ṭhan, tu zarh ah ka kai, hmai zarh ma ti khi ummi kha nan um cio ko lai tiah ka zum. Biatak kan hngalh hlan i van kai kan duh ning le fiannak kan ngeih ṭung lo ning le kan din ṭung lo ning le dinnak i kai kan rak i zuam ning bo ah a rak har ning kha a mak taktak si. Kan i lawmh chel, kan lungrawh chel, kan i lawmh chel kha ti peng khan a um i Paul siang ka kai i nitlang ka tohnak ah ka hnulei in bia na ruahmi cu Isaiah dal 60 le dal li caang ruknak te kha Pathian dawtnak ka theihnak ca caang si. Minung nih thil ṭha kan tuahmi lak i a ṭha bik hmanh kha Pathian hmaika puanchia fihnung he ai lo timi kha ka hnulei ah an i rel. Kei cu fiang tein ka chim lai. Bible siang ka kai hlan ah Bible zong ka kau bal lo. Bible siang kai hlan ah Bible rel balmi zong ka si lo. Mah kha kha Isaiah um zong ka thei lo. Sinain mah cu Bible cacang ka vun theih cun keimah le keimah kai bochannak kha a kiak i Khrih khamhnak ka co i cu hnu te cun hnangamnak in ka khat i Bawipa dong lo in kai lawm. Hallelujah. Hallelujah. Kanmah tein kan i khamh kho lo. Hebrew dal riat dal kua cang hlei kua na rel siah eh, Hebrew dal sarih cang hlei kua na rel siah cun ahohmanh nawlbia nih miding ah a canter kho hna lo ti. Nawlbia na tuahnak in ahohmanh miding ah an cang kho lo. James dal hnih cang hra na rel siah cun nawlbia kha na tuah lai i a zeimawzat te kha na tuah khawh lai nain a chungah ai ṭialmi pakhat te na tlolh siah cun a zate buar he khan ai khat e ti. Aho fa nih dah nawlbia a tuah lai i siatsaknak tang cun na luat khawh lai? Pathian minung hna, na lung a dong ve cang lo maw? Kan khua kei ka no lio te khan tar pawl biaruah ka huam cu kei hi nanmah zong nan si cio lai nain tar biaruah ka huam tuk. A hna ṭha lomi hrim cu bia ka ruah tuk hna. A ruang cu kei zong nikhat khat cu ka hna chet te lai i mino tete nih bia ka ruah ve te hna seh ti khi maw ka duh maw zei dik si. Hnachet cu biaruah ka i ziak tuk. Hnachet bia ka ruah hna hin an ka timi cu Ka fa nang hi bia na kan ruah, ding tein na kan ruah nan na holh kan theih dih. Kan fale hi hikan a rak in an kan rak i pakhat hmanh kan thei lo. Kan hnazang a kuai dih hnik tiah hnachet pawl nih an ka ti. Kei thamtham cu dawtnak in pe kan ruah hna cu tiah khan ka hei ti hna. Hnachet bia kan ruah tik hna khin an mit zoh hna law nan ka hai khin tin chawn hna law hnachet khi thangpi kuih a hau lo. Thangpi kuih an huat tuk hnachet nih. Ka pa ti law an in bengh lai. Hnachet nih aw thang an duh lo, ding te nih an thei ṭung lo, makha ka theih. Kei cu hnachet a chawn lengmang mi ka si caah hnachet hi ṭha tein bia ka ruah khawh hna. An ka timi cu hnachet biaruah na thiam tuk ee an ka ti. Ka lehmi hna cu keimah zong hi nikhat khat cu ka hna chet ve te lai i atu in kuli kai lek chung ti te baw khin maw ka ruah maw zei dik si. Minung cu hnachet te hnga ding, mitmal te hnga ding lawng te kan si kha kei cu ka hngalh chung i hnachet ka hmuh nain bia ka ruah tawn hna. Kan khua kan pi pakhat um i ka pi thi lo van na kai lai maw ka ti. A ka lehmi cu kai he tiah ti. Aw na kai ko lai ti ka ti. Zeitin dah na kai lai cu na chim khawh ka ti. Kei cu ka fa mi arti zong ka fir lo, mi he zong kan i si bal lo, sualnak zeitik hmanh ah ka tuah bal lo ti. A vun bet rihmi cu Bawipa ni i mehhang so dingmi kha niruk ni ah kha chuan an ṭam ka dok ti. Sabbath ni ulh phun khan thawhṭhan ni a rak ul kan ti lai cu. Lam i hmunthur vial lo lam i hmunthur vialte kha a ṭheng ṭhun in a hui dihtu si. Zei a ti? Kei cu sualnak ka tuah lo i van ka kai lai. Ka fir lo, ka tlei lo, ka hrokhrol lo caah kei cu miding ka si tiah a ti. A poi taktak si. Maka ka hlan lio kan pi le kan pu le kan pa le pawl i an rak zumhmi cu si. Khua pakhat ah kal ṭhan i pastor pa Peter pa putar pa nih hun kan leng i pastor pa ka tipil innak le hmat kha ka thlau i zaangfahnak tein atu tan na hung thlun cun vun ka kua tiah ti dei lei ah khan zingka te a puan a i a vun kan leng i ka pa zei ah dah tipil innak le hmat cu na herh ka ti. Aw ka thi deng cang i van inn kan tlun tikah vanmi nih ticket an ka hal lai i piah awk ka ngei lai lo tiah a ti. Tuak u, na ni lo mei, kei cu ka thin a hung. Makha lothlo kan patar pa nih khan tipil innak le hmat hi van kainak ticket i a ruah hi amah nih maw a ruahmi sarua te nan ruah maw, kan pastor pawl nih an chimh rua te nan ruah? Na zumhmi vialte hi pulpit cungin a pokmi bia in ai thokmi zumhnak lawng te si. Ka thin a hung tuk. Laimi kan pu le kan pa le tampi nih hin tuahsernak an rak i bochan cu. Kan khua ah hodah van kai lai kan ti kan patar pa pakhat um i amah cu van kai lai ti an ti. Zeiruang dah van kai lai tiah ka ti hna i annih cu nithum zan pumh a hrelh bal lo ti si. Ma cucu Lai lei i kan rak ruah ning a si. A rak palh taktak si. Pathian minung hna chiatserh mi kan sinak chungin kanmah tein kan i khamh kho lo. Amen. Amen. Zeitluk hmanh in i zuam law nangmah tuahsernak thawngin chiatserhnak chungin na luat kho hrimhrim lo. Zei he dah nai lawh te cun thongtla he khin kan i lo. Thong a tlami pa, thong a tlami nu cu amah tein a luat khawh nakhnga ding ca rian a ṭuan kho lo. Leng i a luatmi pa nih a chanchuah a hauh bantukin nang le kei cu chiatserhnak tang a ummi kan si. Kan luat khawh nakhnga ding caah chiatserhmi pa nih chiatserhnak chung khan a luat khawhnak zei lam hmanh um lo. Tuahsernak hi na lung dong ve cikcek cang seh ti hi thazaang pek kan duhmi a si. Amen. Amen. Ka tuah ka ti, keimah kai zuam ve, ka fel ve ti phunphai hi na thinlung ah a caam in caam bak ti hlah seh ti hi thazaang pek kan duh. Zeiruang dah khamh kan hauh te zeiruang dah tlanh kan hauh te cun we are under the curse of the law. A pahnihnak cu zeiruang dah tan kan hauh te cun we can't redeem by ourselves. Kanmah tein tuahsernak in ai tlanh khomi kan si lo. Amen. Amen. A pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 12nak kha Caang 13nak kha van zoh law Khrih nih kan caah chiatserhnak a innak thawngin kannih cu phungbia chiatserhnak khan a kan tlanh. Zeicahtiah Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paohpaoh cu chiatserhmi an si ee ti. Pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu who can redeem us from the curse of the law? Aho nih dah chiatserh kan sinak cun a kan tlanh khawh lai? Chiatserhnak tangah kan um ti kan i hngal ṭung, kanmah tein kan i khamh kho lo. Aho nih dah kan tlanh khawh lai tiah cun a kan tlanh khotu cu Jesuh lawnglawng a si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh lawnglawng nih chiatserh kan sinak chungin a kan tlanh khawh ti hi a pathumnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Hika Cathiang, Bible ca i Cathiang ti na hmuh paohpaoh fate hi Biakam Thar i Cathiang timi na hmuh paohpaoh ah hin Biakam Hlun a sawh zungzal ti kha na philh lai lo. Biakam Thar i Cathiang timi biafang nih a sawh duhmi hi Biakam Hlun a si zungzal. Cathiang nih a timi cu biadang in ka chim si cun Biakam Hlun chungah a rak kan cawnpiak cang bantukin thingkung cung i thlaimi paohpaoh cu chiatserhmi an si ti. Jesuh a thihnak hi kannih Laimi nih cun vailamtah kan ti. Mirang nih cross ti an ti. Mizo nih le an i tim ve i an ti kho bak ve lo i cross ti an ti ve. Kannih Bible ca kan lehnak zong ah hin cross tiah kan ti ve. A ruang cu vailamtah chuahnak hi kan zon tikah vai ti cu kala si. Vailamtah ti cu vai cu kala Laitlang i kan lam vialte khi kala lam kan ti cu mu. Kala pawl nan rak cawhmi kha si. Vai pawl nih engineer pawl nih si lai cu lam an rak cawh tikah atu tiang zong si ko i thing an kalh khi. Tin thing an kalh i makha thing kalh te cungah khan hri an thlai i lam level zoh a simi kha cross ti kha va an va ceih ko lai hi. Bible caan leh lio ah hin a hla a hla cun hreng cungah ti te hna khan rak hman. Hreng cungah timi khan zeidan vun thlen cun vailamtah a vung kal. Vailamtah ti kha zei zei na chuah te cun kala pawl nih aw vailamtah cu zeitin dah pungsan tin thingai kal aw ma kha cu vai pawl nih lam an rak cawh lio ah hitin an kalhmi kha makha vailamtah kan ti. Aw, Jesuh cu kala pawl i lam an rak cawhnak a thing an kalhmi cung a thi ti te baw khi a lo dengmang ti khin kan ruat i atu Bible ca kan lehnak ah hin vailamtah ti kha kan ngol i cross tiah kannih zong kan hman ve. Zei khom selaw vailamtah timi biafang kha a palh ka ti duhnak khi si loin vailamtah hram a chuahnak biafang a chuahnak kong kha kan hrawmh hna bia si. Jesuh hi cross cungah a thi tiah Cathiang nih hmun tampi a ti. Hmun tampi ahcun Jesuh hi thingkung cungah a thi e a ti. Jesuh hi cross a ti caan um nain a tam deuh cu Jesuh hi thing cungah a thi e ti. Peter nih tete a khanmi cu Jesuh nih a pum hrimhrim in on the tree thingkung cung bak ah kan sualnak kha a pum in ai phorh i a thi e ti. Peter na rel ah khin cross vailamtah tiah Lai holh ai letmi khi original na zoh si cun vailamtah zong si lo thingkung tinak si. Zeiruang ah dah thingkung thlaimi paoh cu Cathiang nih zeitindah sullam a rak ngeihter ti cun thingkung i thlaimi paohpaoh cu chiatserhmi an si. Hri awk nan hngalh lai i Lairam ah kei zong hri awkmi hnih thum ka va hmuh hna i Hakha zongah hri nih awk, khuate zongah hri nih awk. Hri an i awknak hi Lai lei phung ahcun thingkung i hri ai awkmi khi an hri khi va phoih phung si lo. Sining ahcun zeitin an rak tuah ti cun nam in va pheh i an tlaknak bak ah khan khor cawh i palok tiah tlak te ma khan vui colh ding khi si. Mah khakha hri ai awkmi a hri va pheh hmanh kha mifim nih an rak phet lo. Khuachung i mimolh nawn an rak phehtermi si. Zeiruangah tiah cun mah khakha thing cung i ai awkmi kha chiatserhmi a si caah chiatserhmi pa a hri va pheh kha keng fahnak sin ti. Makha hri ai awkmi kha a hri na pheh si cun na chan chung na keng a fak lai an chiat lai tinak si caah mibang nih mifim nih zeitik hmanh an phet lo mibang lo an phehter hna. Cun an i thlainak kung kha a hram bak in khen a si an cik an cik an cik an khangh dih thing ah rawl chuannak a hman si lo. Makha mi an i awknak thingkung kha ei thal thing si a ṭha tuk hriangkung si ei thing ah kai phawk lai nemmam a hram khan an khen i a hnah zeizong vialte an pum an pum i makha a thing hram ah khan khangh dih si. Hakha sangsang khat ah pakhat pa piar kung ai awk i a hram bak khan a chungkhar pawl an pheh i a hriang ku piar kung kha an cik an cik i a hram an khangh i mah kha a piar hram kha thi seh an ti. A ruang cu kha ai awknak kung kha chiatserhmi kung, chiatserhmi thlainak kung tiah hlanlio kan pa le zumtu kan rak si hlan i thingkung i ai awkmi paoh kan rak hmuh hna ning si. A sining ahcun hlanlio phung in kal u selaw amah te ai thatmi paoh hi khor cawh i uivui le arvui in vui ding khi si. Sinain Khrihfa chan a si caah zeikhom zeikhom a si ah tiah ningcang tein atu tiang cu kan i vui khi si. A sining ahcun amah le mah a nunnak ai lami hi hlanlio ning cun uivui le arvui in puan in maw plastic in maw fun i vawlei ah vui top ding si, hmunthur vui in vui ding si. A ruang cu thingkung i thla i rak thahmi hna cu chiatserhmi an si. Thihnak vialte lakah a fak cemmi cu thingkung ah thla i thah hi a fak bikmi a si. Cu a fak bikmi nun cu Jesuh nih a lak i amah tein thingkung cungah a kai i chiatserhmi ah ai cang. Cu chiatserhmi ah ai cannak a ruang cu chiatserhmi vialte a kan tlanh khawh nakhnga ding caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Nang tah chiatserhnak chungin tlanh na si ve cang maw? Jesuh nih tlanh an duh dawkaw. Chiatserh bawa in a ummi hi na vuai tuk ve cang lo maw? Keimah ka zoh law kei piangthar ka si. Rak piangthar hlah ning law keimah mi thin tawi bak ka si. Mi thin tawi bak ka si. Rak piangthar hlah ning law ka kut zong hin maw mi zei maw an nunnak an rak liam sual hnga. Ṭhawn cu ka hrawng lo nain mi mi nunnak lak ahcun ṭhawn hau lo cu teh. Mi nunnak lak thatham cu ar thahnak in pei a fawi deuh cu. Aho paoh hi mi hrawktu ah rak can khawh si ko ve. Zei ruangah dah mi hrawktu sinak in Bawipa na ka kham i hawi bantuk tein angki le bawngbi he ningcang tein nan hmai ah ka dir cu siaserhnak chungin tlanhmi ka si caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Ka rak pianthar hlan ah hin zu ka rak ding ve dawkaw. Zu ka din hmanh ah hin hawi zu din le kei zu din ai lo lo. Au lo in um kho bak lomi ka si. Zu ka vun din ka thak dih. Ka thling a za dih. Ka ṭhawn le ṭhawn lo ka hngal lo. Mi zei ka si kai philh. Aho paoh hi kan sual kho ko dawkaw. Chiatserhmi tangah kan um a si si ahcun chiatserhmi tang um cu fih a nung tuk. Na vuai ve cang lo maw? Na vuai ve cang lo maw? Cu chiatserhnak tang a ummi vialte hna tlanh dingah Jesuh a thi cang dawkaw thawng kan thanh hna. Hallelujah! Cu a thihnak a ruang cu nangmah le keimah chiatserhnak chungin a kan khamh dingah le ningcang tein vawlei ah kan nun khawh nakhnga ding caah Khrih cross cung a thihnak a ruang a si. Hallelujah! Hallelujah! Khi ka fapa ka mun dir ta man si khi khi ceu khi. Hihi vun dir tak hmanh nan sang ah ummi si le nan theih ko lai mi hi cathiam zong si lo a zei zong khi si lo man dawm mi si khi ka tupa si te khin a va tlong sa sawh mi bawlung lawng te a tuai mi khi si Pathian ai theih sual hi piang suai in ka kalnak kip ah ka dawi Pathian bia a ngai peng ko a pian ning cu khi ho nungak paoh hi in hal hna usih law nan kan al theng lai lo Pathian theih hnu ahcun ma cu pei si cu chiatserhnak paoh ah kan um ahcun aho paoh hi kan mui a chia dih dawkaw kei le bang hi zu rak ding ning law aho nih he nan ka chawnh duh hnga zu rak ding ning law sen nawn in lu le sam lo he rak um ning law aho nih hen nan ka chawnh duh lai Chawnh phung nannih cu lu le sam tal nan nei. Kei hoi hna hi rak piangthar hlah ning law kan nu nih a hmasa bik ah a ka tlik tak hnga. Ka fale vialte nan ka kal tak ning. Keimah lawng male um ning law chawnh zong ka teng ka tong lai lo. Sihmanhsehlaw siatsaknak chungin tlanhmi ka si caah pei nan ka don ko hi. Atu kan rat hmanh ah panga nan kan rat ti. Hallelujah. Nan kan ratpi ko lo ma pastor pa tha tein chim. I pheh hlah. Kan rat lai kha pangpar bak hen kan don cu amak taktak si. Zeidah ka si? Siasarnak tang rak um ning la a zei pangpar cu me a beng dah nan ka beng lo ah phak nan ka beng ka holh la tam hnga ka zia nih chia hnga a ka hmumi paoh nih pho pho nan ka bengh hnga atu cu chiasernak tangin ka luat cang i dawkaw don tlak lo ka chung i ummi Jesuh ruangah don le upat le rawl thawthaw le nan thluachuah vialte kan i hrawmnak a si cu. Hallelujah. Chiasernak in a luat cangmi ka si. Luat na duh ve lo maw? Cu na luat khawhnak hnga ding ca phaisa pek hau lo. Hallelujah. Hallelujah. Pek a haumi vialte kha Jesuh nih za lakin an pek piak cang i a donghnak ah zeiti kha it is finished. Rian vialte chiatsernak kong i an luat khawhnak hnga ding ca rian vialte ka lim dih cang tiah ti kha ka pa kai lawm tuk chiatsernak chung na ka khamh cang i kai lawm tuk ti hi na thiam maw? Tunai kan pastor pa nih a relmi kha na thei maw? Rom dal sa cang le cang kua Jesuh cu thihnak in a tho tiah kan zumh cu dinnak ca a si ti. Jesuh cu ka khamhtu a si tiah kan phuan ahcun khamhnak kan co ee ti. Hallelujah. Hallelujah. Ziah Bawipa na ka tlanh i chiatsernak tangin na ka tlanh caah kai lawm tuk ti hi a chim na thiam maw? Laimi hi kan i uah ngai ve cu. Ni hi kan mui le kan sam he hin kan i uahnak tampi lakah pakhat cu kan lungdonh hi si cu. Kan lung kan hei donh le ṭial awk lo tete kan hei ṭial le a khuate inn 20 30 na khuabawi Tam thum a pe ei ti te na. Ai kha makha vial lawng kha ka chim lai khi ni chuak ai cang sual lai biatak a tlau sual le makha lawng kha sala khi kan i uahnak kong kha ka van chim mi a si. Kan i uah tuk caah kai lawm ti hi lawng uah kan chim duh lo. Ka fale ka cawnpiak pengmi hna cu kai lawm ti hi chim peng u ka ti. Minung cung zongah kai lawm ti peng u. Cu bantuk cun Pathian si zong kai lawm ti hi ziah na chim ve lo na ngan tuk maw? Amen. Amen. Pathian nih zeidang zeidang kha an hal lo, na thinlung an hal. Cu na thinlung a langhnak cu na ka chuak bia te kha si. Bawipa, na ka tlanh i kai lawm tuk. Chiatsernak tang i ka um lio caan ah keimah tein chiatsernak chung ka luh khawh ka luat khawh lo lio caan ah ka inn hnga dingmi chiatsernak vialte na ka inn piak i chiatsernak chungin na ka khamh caah kai lawm tuk tiah na chim kho ve maw? Kan hal tu zan ah. Nungak in ka chim siah cun nungak tlangval le ka nan um lai. Na duhmi nungak nu te khi na lungchung lawng tein duh lo nan um bal lai lo. Na lungchung in susui kha duh law na misir te khin zoh law an zoh fate khi mertak an zoh lo fate khi a hnulei he a ke na lu tiang zoh law nan i um lai lo. Zeidah hau susui kan duh tiah ngam lo bu te khan dawkaw va ti hau cu. Ma cun susui zong nih cun an leh ve lo ahcun susui van a tong ve lai lo. Mah kha kha kawi cung nih kan duh an ti siah cun susui nih zei na ti ve hau? Kai lawm tuk, keimah te hna maw na ka duh na ti siah cun cu hnu thla hnih thla thum ahcun pastor ten buai colh ko lai. Tuzan ah hin Jesuh nih an sah. Chiatsernak tang ummi vialte hna luatter kan duh, tlanh kan duh tiah an ti. Kan tlanh cang tiah an ti i cu an tinak cu a phi na pe ve kho maw? Bawipa kai lawm tuk. Kai lawm tuk, chiatsernak chungin na ka khamh caah kai lawm tuk tiah ti law na ti bak ah khan tlanh in na um lai. Hallelujah. Hallelujah. Na ka i na phuan bak ah khan tlanh bak in a tak in na um lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Atu tiang tlanh na si lonak cu nai uah i khamh na si maw kan in tiah ai kan nih te hna cu na ti. Kan nih te hna cu na ti caah nan nih te hna cu a si khe. Nan nih te hna cu khamh nan si rengreng lo. Nan nih te hna cu kan nih te hna cu na ti caah a si khe. Nan nih te hna cu tu tiang khamh nan si lo nak si. Kan nih te hna cu tiang Bawipa keimah hmanh maw na ka khamh tiah ti law, keimah hmanh maw na ka tlanh ti law, a phi pe law Jesuh he tuzan ah nuva nan si colh lai. Hallelujah. Hallelujah. Chiatsernak bo ah khan thluachuahmi bo ah Bawipa nih an thlen lai. Na thil hruk ai dang lai, na dinmi ai thleng lai, na rawl ai thleng lai, na kalnak hmun ai thleng lai, rel na duhmi le ngaih na duhmi bia le hla ai thleng lai. Hallelujah. Atu na nun hman hin na ṭha tuk leh kan ti ah hi tluk chiatsernak tang i um i hi tluk i mi nawl na cawn khawhmi na men lo si. Atu na um ning hi mi nawl cawn si cu. Thluachuah mi si nawl khi na cawn ko cu. A tak khin vun co chinchin law khuaruahhar Bawipa nih an thlen dih lai i an hawh dih lai i bawa thar Bawipa nan rel thar ko lai. Jesuh lawnglawng hi a kan tlanhtu Bawipa a si. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh cu kanmah ca bak ah chiatsernak a tong i cross cungah thlai in a um i Kuatthar Peter dal khat caang 18 hlei kuan a rel si ahcun Jesuh nih a kan tlanh tikah sui le ngun le vawlei thil man sung a hmang lo, amah thisen in a kan tlanh ee ti. Hallelujah. An tlanh timi sullam cu an cawk tinak a si. Cu a kan tlanh a kan cawknak man cu kanmah i kan ṭan phu si. Thil kan i hruk aih tikah a man cungin thil kan i hruk aih. Sui ṭhi ai oihmi nan um siah cun na sui ṭhi kha nei phoih maw, nei kholh tikah na la in taphram ah na hlonh bal maw? Na hlonh bal maw? Hlonh bal lo. Zeiruang dah na hlonh lo? Na hlonh lonak a ruang cu na sui ṭhi kha man a ngeimi si caah si. Khau hri oih law khau hri si lo seh buri hri khi oih law ṭha tein na fun na fun lai hin bawm chungah na senh lai maw? Senh hlah. Zei ruangah dah hri sawsawh kha na hlonh i sui hri kha na hlonh lo ti cun zei cungah dah ai hngat? A man cungah ai hngat mi si. Pathian minung hna tlanhciami vialte hna kan man hi Jesuh thisen man a si. Hallelujah. Kan man a sang tuk, kan man a sunglawi tuk. Kan mui zei mui a lawh zongah kan man hi Jesuh thisen man a si. Hallelujah. Sui in a kan tlanh lo, ngun in a kan tlanh lo. Amah thisen bak in tlanhmi kan si caah kan man hi i philh hna hlah usih law cu thil man sung tuk mi sunglawi tuk kan si bo ah hngal cun vawlei ah kan ton len a si siah cun ṭhutto zia na thiam ko lai. Khualei kan kal ah ṭhutnak hnawh hi ka hmang tuk cu. Ka lung in ka hngalhmi cu khualei kan kal ahcun ṭhutnak hi hnawh lo i ṭhut kha a si awk a si ti kha ka hngalh ko nain ei kannih cu mihar kan si caah thil tu le tu suk zong hi si kho lo ka ti. Tissue kai ken i kan kalnak ka ṭhutnak hnga ding ka cacor ka hnawh ko. An duh si le an thin a hun si le cuti fak thin hun ding zong cu si lo i zeiti paoh khan va ko hna seh ka ṭhutnak paohpaoh hi thil hi ka hnawh peng. A ruang cu ka thil lakah pumhnak thil ka timi kha ṭha tein hman ka duh caah a si. Kai pumhnak thil he hukbil le ṭhut zong ka duh lo, a ciar lai ti ka phak. A ruang cu mihar kan si caah kan thil lak i kan duhmi kha ningcang tein hman ding si. Sinain rian ka ṭuan si ahcun jinbawng bi tlek kai hruk ahcun cet lak zong ah ka ṭhu ko, vawlei lak zong ka ṭhu ko. Zei ruangah dah ka thil lak i ka duhmi thil kai hruk tikah ningcang tein ka ṭhut ti cun a man ka philh lo caah a si. Kannih kan man zong hi Jesuh thisen man a si caah kan man a sung tuk i ai si ding ah kan sang tuk cang. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat cu Kalaram ah rawl kan ser i cu rawl kan ser lio ahcun kei kha hruaitu ka si ve. Kalapa kha a keng ah khan phok ti khin fak seh ti si lo khin phok ti khin keng ka bang rawl ser bawm ve hna ka ti. Amah duh khan thin a vak mi khi si cu khin a vak i holh lawng holh i nan nih te le minung 300 le 400 rawl ser i a vak mi member ngei cun hna hnok tuk cu a keng ah khan phok te ding tein ka beng i rawl ser ve ka ti. Bawm ve hna ka ti. A thinhung i vel khan a vun ka zuan ko ee. Ka thinhun ning hi a lu hlam ka koi la ka khun ka suk lai ka ti cho thong an mak ma kha pa ti ding ah khan ka siman king hi 1 2 3 4 5 ma kha tiang lawng si ko seh kha tahchunhnak a si ca ka thin a hung tuk ka hei ṭih ve lo ning le sinain kai ruahmi cu mei pa kan i sik siah cun ai si ding ka si maw? Kei mi piangthar ka si, Bible siang ka kainak ah mi he vel u selaw zeitluk ning zah dah ka si ka ngaihchia ka thin le hung tuk thong le ka ngam tuk thong ding ah le kai siang lo ka ṭin bak i ihnak cung ka ka va ṭap i mah ni cu chun in tlak rawl zong kai lo ka thin a hung tuk ngam le ka ngam tuk a ti awk kha le ṭha lo thisen man ka si kai hngalh ṭung ka pa hmai ah khan ka kun i chun ni tlak thla ka cam ka nau pa um i a ka zoh u cung zei dah si machin machin si ka ti ra khoi ka chim keimah nih ka ṭhuat lai bau dilang ka ṭhuat lai kan siaci pa nih ka chuah seh inn tlun ka duh tuk u chung ra ka chip ka ṭhuat lai kei u chung ka ca vel a fawi tu tlun ka duh tuk ma cu pei ching kong su ra ka ra ka ṭhuat lai tiah ti a ka kaw ka timi cu ai si lo kannih cu ai si ai vel ding ah hin kan sang tuk cang thisen man kan si ka ti kan unau te kan thla kan cam i dai tein kan um i kum chuak te chuah le thangchiatnak um lo tein Bible siang ka dih ko mah khan e thong ka thiam ve ko tiah thong phot ning law zeitin si law an ka chuah hnga i atu Malay zong ah hin zutama zong a cang lai ning Pathian minung hna kannih cu thisen man kan si caah a eidin tuktak ruangah le a tuata ruangah khin ei si dingah kan sang tuk cang. Hallelujah. Hallelujah. Nang ta chiatserhnak chung hin Khrih thisen in tlanh na si ve cang maw ti hi a pathumnak ah Khrih lawnglawng hi a kan tlan khotu a si. A palinak caang 14nak kha van zoh law cucu Khrih Jesuh thawngin Gentile mi hna cungah Abraham thluachuah a tlun i kannih zong zumhnak in kamhmi thlarau kan co khawhnak hnga ding caah a si ee ti. A palinak i hrawmh kan duhmi hna cu the blessing of his redemption. Jesuh Khrih nih a kan tlanh tikah zei thluachuah dah kan hmuh ti hi a palinak ah tuzan ah hrawm kan duh hna. Siatsarnak tang kan um lio i kan bo ah cu lamkam ah duh paoh in ei, vah, saram bantukin tlonlen, duh paoh in ṭhuat, duh paoh in kai, ṭum khakha kan bo ah cu si. Sihmanhsehlaw chiatserhnak tangin Khrih nih a ka tlanh ti kan vun hngalh hnu in zei thluachuah dah kan hmuh? Damnak maw kan hmuh? Rumnak maw kan hmuh? Si hlah a timi cu Abraham thluachuah bia a rak kamhmi Thiang Thlarau kha tlanh kan si bakin Thiang Thlarau kan co ve ti. Hallelujah. Hallelujah. Tlanhmi vialte nih kan comi ai tluk tein kan comi thluachuah cu Thiang Thlarau a si. Tuzan ah tlanhmi paohpaoh hi kan ngan a dam dih men lai lo, kan eimi rawl ai khat lai lo, kan i citmi motor zong ai khat lai lo, kan riahnak khaan le ihphah zong ai lo lai lo, kum zeizat vawlei kan nun zong ai can lai lo, zeitluk i thil ti khawhnak kan ngeih zong hi ai lo lai lo nain ai tluk tein kan comi thluachuah cu Jesuh Khrih thlarau na co i kei zong Jesuh Khrih thlarau ka co ve. Kan comi thlarau hi pakhat a si, ai tluk bakmi Khrih thlarau a comi lawng te kan si. Hallelujah. Hallelujah. Cu Khrih thlarau a comi paoh cu Pathian innchung khorkhar ah unau ah ser dih kan si. Ka chungah Jesuh Khrih thlarau um i na chung zongah Jesuh Khrih thlarau um. Ahohmanh hi power tam deuh a ngeimi le power tlawm deuh a ngeimi ahohmanh kan um lo. Kan zate hi kan i ruang dih. A cheu nih cun thlarau kan co ti nan hngalh ko zongah hin a cheu cu an power a ngan deuh. A cheu hi cu power kan ngei lo tiah nan ruah tawnmi hi ka lung a fak ngaingai. Kan zatein a piangtharmi vialte hi Thiang Thlarau Jesuh i a thlarau bak kha kan zatein tlanh kan i hngalh ni bak ah Thiang Thlarau kan co dih. Cu na comi thlarau le ka comi thlarau hi ai khat bak te si. Ka thlarau nih cuai nga a cawi khawh si ahcun na thlarau nih cuai nga cawi khawh ve. Ka thlarau nih cuai hra a cawi khawh si ahcun na thlarau nih a cawi khawhmi cuai hra a si ve. Na comi thlarau le ka comi thlarau hi ai khat dih. Ahohmanh a niam kan um lo, ahohmanh a sang kan um lo. Thlarau nih nge bitbet tein a kan riam. Hallelujah. Hallelujah. A caan ahcun pulpit cung i a ummi te hna hi ayo anih cu power a ngei kan ti. Power a ngeimi hohmanh kan um lo. Power ka ngeih si le ka ngeihmi power kha nangmah chung zong a um. Ai khat dihmi lawng te kan si ti hi zeitik hmanh ah na run philh lai lo. Hallelujah. Special thlarau um lo. Kan zate kan comi hi Khrih thlarau pakhat a comi lawng te kan si. Voikhat cu thawngṭha chimtu pa nih thla kan camh hna lai tiah a va ti rua hna i thla va camh hna pakhat tete khan an chuak i thla va camh hna i tlangval pa pakhat biatak a pem ngaimi pa kha um i phungchimtu pa nih khan na lu cungah ka kut ka chuan lai tiah ti a chuan i tlangval pa nih cun siapa kei zong na lu cungah ka kut ka chuan ve lai tiah a ti. Tlangval pa nih cun a lu cungah chuan ve. Ka ruah tikah a hmaan bakmi si. Keimah zong nih na lu cungah ka kut ka chuan i thla kan cam ahcun nangmah zong nih ka lu cungah chuang ve law ka cam ve. Ai khat bak kan si. Hallelujah. Ahohmanh special kan um lo. Kan zatein Khrih thlarau pakhat kan co. Hmailei ah maw evangelist le thawng ka chim tuan rat tikah power ngei in vun hmu hna lai cu. An ngeihmi power na ngei, an ngeihmi Thiang Thlarau na ngei, amah belte kan ngeihmi ai lo lomi cu thlarau laksawng kan comi tu kha ai lo lo. Thlarau laksawng timi cu Pathian nih a rian kan ṭuan khawhnak hnga ding ca i thil ti khawhnak a kan pekmi tu kha si. A cheu cu thawngṭha chim thiamnak a pek hna, a cheu cu pastor sinak laksawng a pek hna, a cheu cu mi hruai thiamnak a pek hna. Kha lawnglawng kha kan i dang. Zei he dai lo te cun ka pum chung i member vialte hi san an tlai dih nain an san tlaih ning ai lawh lo bantuk kha si. Zumtu vialte hi thlarau pakhat kan ngei dih, sinain Pathian nih rian a kan khinhmi ai lo lo bia tu kha si. Ka kut dong vun zoh hmanh u law panga si i a ṭhawng bik cu ka sialpi si. Mah lakah hin a zei he dah na duh bik ka ti law ham awk ka hngal lai lo, an zaten ka duh dih hna. Rianṭuannak tu ahcun sialpi le hi pathum hi pathum hi pali hi ka hman bik nain ka hnakhaw te hna thah ah hin a fa bik ka fial ve. Hi zong ka siang hlei lo. Ka hnakhaw thah te hna hi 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 ka hmang lo. Hi te hi ka hman i ka hnakhaw kha kai hngelh. Nain ka cycle ke a nem maw hak hnga ka ti tikah ka hngate kha ka hmehter lo. Ka sialpi ka hmehter. Ka sialpi ma ka duh deuh ka hngate ai tluk tein ka duh hna a hmannak tu ai lo lo. Amen. Cu bantuk cun kan zate a piangtharmi hi Khrih thlarau a comi lawngte kan si. Kan i khat dih, kan i ruang dih, thlarau in chiti thuhmi lawngte kan si. Hallelujah. Hallelujah. Pastor lawnglawng hi thlarau chiti thuhmi ah kan rak ruah i kan rak i palh tak mi si. John nih a timi cu zumtu vialte hi thiang thlarau in chiti thuhmi lawngte kan si ti piangthar paohpaoh hi thlarau in chiti thuhmi lawngte kan si. Keimah lawng chiti thuh ka si lo. Khi pastor te lawng khi chiti thuh an si lo. Piangthar paohpaoh hi chiti thuh dih kan si ti hi tuzan ah Abraham thluachuah kamhmi thiang thlarau kan conak hi tlanh kan sinak thluachuah sunglawi taktak a si ti hi tuzan ah a palinak ah hrawmh kan duh hna i Bible ca zeimawzat ka van ṭawh siah cun Rom dal riat caang kua na zoh a si siah cun kannih cu Jesuh Khrih thlarau a ngeimi kan si ti. Jesuh Khrih thlarau a ngei lomi cu amah ta an si lo ee ti. Khrih thlarau na ngei maw? Khrih thlarau na ngeih lo siah cun Khrih ta na si lo. Khrih thlarau na ngeih lo ahcun mi piangthar lo bak na si. Nihin i pianthar le thar lo tahfung hi thlarau na ngei maw ngei lo ti hi pianthar le thar lo tahfung a si. Tuzan ah hin kei zong thlarau a ngei bakmi ka si. Keimah lawng nih maw thlarau ka ngeih si hlah, piangthar paohpaoh nih Thiang Thlarau nan ngeih dih. Hallelujah. Rom dal riat hlei nga hlei ruk na rel siah cun Jesuh Khrih thlarau cu kan thinlung chungah hmunhma la i kan thlarau he an i tong i tette an khang ee ti. Thiang Thlarau kan vun co bak ah khan kan co ning, kan umtu ning, kan khansa ning ai dang. Minung tampi nih Thiang Thlarau kan co khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau co na duh maw an ti. Chem hna na chem tawn. Ka ngaihchia ngai. Khoika hmanh ah Jesuh zong a si ah, lamkaltu zong a si ah, Thiang Thlarau an co khawh nakhnga ding caah mi vialte kha va chem hna u tiah khoika Bible cacang hmanh ah na hmu lai lo. Thlarau na co khawh nakhnga ding caah keimah chem na hau lo. Na lu chung i keimah kutchuan thlacam zong a hau lo. Khrih ah ka thi, Khrih nih a ka tlanh ti na hngalh bak ah khan Khrih nih na nun ah thlarau in hmunhma a lak colh. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau kan co khawh nakhnga ding caah rawl ul ta zong a hau lo, zeihmanh a hau lo. Khrih nih a ka khamh ti na hngalh bak ah na chungah thlarau nih hmunhma a lak. Hallelujah. Hallelujah. America kum lio ah thawngṭha kan chim i mah cun Facebook an van thlah i Facebook an thlahmi cu tutiang ka philh lo i tuzan cu thlarau hmuh zan si lai ti an ti. Thlarau co a duhmi vialte rak ra dih u an ti. U a si ngai tak ka ti. Ka khuaruah har ngai. Khoika hmanh ah zeitik hmanh ah thlarau hmuh zan um. Tuzan cu thlarau ka thlah lai tiah ahohmanh nih thlarau thlah ngah lo. Zeitik paoh ah Khrih nih a ka khamh ti na nunnak dihlak in na co ah khan Thiang Thlarau kha khoika na conak hmun paoh ah thlarau nih na nunnak ah hmunhma lak. Tlanh kan sinak i thluachuah vialte lak a sang cemmi cu Jesuh Khrih thlarau kan comi hi a si. Amen. Amen. Thlarau na ngei maw? Thlarau na ngeih si ahcun Bawipa he bia na na ruah peng maw? Thla na cam tikah ka pa na ti ah khin ka fa tiah an let ve maw? Thlarau nih cun tah sualnak na tuah hnik tikah ei ka fa tuah ti hlah nang cu tlanhmi na si cang tiah bia an ruah ve maw? Na ngaih a chiat tikah an hnem ve maw? Na lung a rawh tikah thlarau nih cun ruahchannak an pe maw? Baibal na rel tikah thlarau nih cun tah fiannak an pe maw? Cu vialte cu thlarau kan ngeihnak i hmelchunhnak tete an si. Thlarau he nan i hawikom ah hin tah na lung a leng maw? Lawmhnak in tah na khat maw? Hnangamnak in tah na khat maw? Thlarau kan co hnu i kan bo ah le kan cohlan kan bo ah hi ai lo ti lo. Umhar kan ngei ti lo. Amah nih a kan hawikom zungzal. Biathli a kan ruah zungzal. Kan i lawmhnak kha amah a si zungzal. Kan Pathian min thangthat um ko seh. A donghnak bik i hrawmh kan duhmi hna cu zeidah si tiah cun caang 16nak kha van zoh ta hmanh law Abraham le a tefa sin i biakamnak a tuah tikah cun na tefa hna tiah a tam caan a hmang lo sihmanhsehlaw pakhat ca in cun na tefa tiah a ti i cucu Khrih kha a si a ti. A donghnak bik i hrawmh kan duhmi hna cu God's pre-plan of his redemption. Pathian nih a rak kan tlanh lainak hi biakam hlun pi khan a rak timh cia dih cikcek cang. Ruah lo pin e mi an sual ti a kan tlanh a fapa run thla a si lo. Bible caang ṭha tein na zoh si cun Jesuh hi vawlei a rak ser hlan pi ah a thi cang. Biaphuan dal 33 caang 8 na zoh si ahcun Jesuh cu vawlei ser hlan pi ah khenh chih a si cang ee ti. Nangmah le keimah kan um hlan pi ah Fapa Jesuh a thi cang. Van le vawlei ah ser hlan pi ah Fapa a thi cang. Biaphuan dal 33 caang 18 caang 8nak na zoh si ahcun Jesuh cu before the foundation of the world vawlei a rak derh hlan ah Khrih a thi cang. Khoi ah Pathian plek program le siman king ah Jesuh a thi cang. Eden dum chungah thingkung pahnih a ṭhu sanmi um i Chiaṭha thleidannak thingkung le a pawng te ah nunnak thingkung a um. Makha nunnak thingkung a timi kha Jesuh an thlai lainak cross a si. Cu nunnak thingkung cung i a tlai hnga dingmi cu amah Jesuh kha si. Jesuh i min tampi a ngei i a min tampi lakah a min pakhat cu tlai hmasa bik a si. Cu tlai hmasa bik cu khoika dah tlai ti cun nunnak thingkung tiah Eden dum i a rak khohtermi kha Jesuh an thlai lainak thingkung kha si. Jesuh cu zei ruang dah tlai hmasa bik tiah kawh a si tiah cun a thi i a thomi hna hi Jesuh a thawh hlan an tampi. Sihmanhsehlaw a tho ṭhanmi hi an thi ṭhan zungzal. A thawh ṭhan hnuah a nung lanmi cu amah Jesuh lawnglawng a si caah Jesuh hi tlai vialte lakah tlai hmasa bik a si tiah a ti. Thingthei einak in a thimi hna Evi le Adam hi an nun khawh ṭhan nakhnga ding caah nunnak thingkung cung a tlaimi Jesuh an ei lawng ah nun ṭhan ding a sinak kong kha Eden dum ah ṭha tein rak langhter si cang. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Biakam Hlun i tuu, caw, me an rak thahmi vialte nih a kan hmuhsakmi cu Biakam Hlun i tuu le caw le me an rak thahmi vialte drama lawng te si. Makha drama nih cawnpiak a kan duhmi cu Jesuh nih a kan tlanh lainak program lawng te kha tuu caw me nih a rak hmuhsakmi si. Jesuh kan ca thih lainak hi a hlan piin Pathian nih program a rak ngeih dih cang. God has a pre-plan for your redemption. Nangmah le keimah tlanh kan si khawh nakhnga ding caah a hlan pin Pathian nih program a rak ngeih cang. Accident in Jesuh a thimi si lo. Genesis dal 15 ka vun ṭok ta lai i cun ka bia ka dongh tak lai. Genesis dal 15 na zoh siah cun Abraham le Pathian bia na ruahnak na hmuh lai. Abraham le Pathian bia na ruahnak na hmuh lai i Abraham kha Pathian nih thluachuah tampi kan pek lai ti. Cu thluachuah tampi kan pek lai ti a ti ah hin Abraham hi 85 hrawng si cang. 85 a simi tarpa kha Pathian nih thluachuah tampi kan pek lai ti tikah a buaimi cu aho nih dah ka ro a run co lai? Kei cu tlawmpal ah ka thi lai i a thi dengmi tarpa thluachuah tampi pek cu zeidah sullam a ngei tiah Abraham kha a buai. A buai lio caan ah Pathian nih bia kamhmi cu rocotu pakhat kan pek lai a ti. Genesis dal 15 caang linak ah rocotu pakhat na takpum bak in a chuakmi rocotu pakhat kan pek lai ti. Cu rocotu a pek hnga dingmi kong cu atu nai i Galati dal thum caang 16nak i ka relmi kha Galati Genesis dal 15 caang li caang nganak kong kha si. Abraham sinah Pathian nih Jesuh kha a rak kamh cang. Jesuh hi na rocotu dingah kan kamh tiah a rak ti i cu a biakam te cu Abraham nih a zumh i a zumhnak te kha Bawipa nih a dinfelnak ah a cohlan piak. Amen. Amen. Kan hnu nan kan zulh ta hmanh lai. Abraham nih Jehovah Pathian kha a zumh i a zumhnak te kha a dinfelnak caah a cohlan piak. Abraham nih Jehovah a zumh kan ti tikah amah Jehovah kong a zumhmi si lo, bia a kamhmi Jesuh rocotu kan pek lai tiah bia a kamhmi biakam te kha a zumhmi a si. Cucaah kan hnulei zongah ka hrawmh hna i Laimi hi kan i ruahnak zatin van kan kai rua lai lo tiah ka ruah cu. Zeiruangah kan i ruah ning zatin van kan kai lai lo tiah ka ruah cun kan i zumhmi hi kan zumhmi hi kan palh deuh rua tiah ka ruah. Ka zumh kan zumhmi kan i palhmi cu amah a Pathian kong hi kan zumh rua tiah ka ruah. Pathian kong na zumh a si siah cun van cu chim hlah inncung kai hmanh na fawi lo. Khamhnak na co khawh nakhnga ding caah Pathian kong na zumh si ahcun hell ah na tla lai. Van na kai khawh nakhnga ding caah zumh dingmi cu Bawipa nih bia an kammi biakam te kha na zumh a hau. Abraham nih a zumhmi hi Pathian kong a si lo. Noah nih a zumhmi hi Pathian kong a si lo. Adam nih a zumhmi hi Pathian kong a si lo. Moses nih a zumhmi hi Pathian kong a si lo. Bawipa nih anmah le an chan le an caan cio i bia a rak kamhmi hna biakam kha an rak zumh caah khamhnak an co hi si. Pathian minung hna tuzaan i khamh na co khawh nakhnga ding caah Bawipa biakam na zumh a hau. Cu Bawipa biakam cu Jesuh hi keimah tlanhtu bak ah Bawipa nih a run thlah ti hi na zumh lawnglawng ah van ah kan i tong lai. Hallelujah. Hallelujah. Tuzaan ah hin na piangthar ve taktak cang maw? Khamhnak na co maw? Tlanhmi na si maw? Chiatserhnak tang i um hi na vuai ve cang lo maw? An sim ve cang lo maw? Ningcang lo i tlanel nu le tlan hi an na vuai cang lo maw? Tlanhmi nun ngeih na duh ve cang maw? Tlanhmi nun ngeih na duh siah cun Bawipa nih ready te nan hngah ko. Timhtuahnak zeihmanh a hau lo. I kholh tak a hau lo. Na kuak phiat tak a hau lo. Na zu phiat tak a hau lo. Mati ning pi khan ra law Bawipa dinfelnak kai zuam peng i ka tuah kho hrimhrim lo. Ka tuah deuhdeuh ah kai zuam deuhdeuh ah ka sual chinchin i ka sining pi hin co awk ka ṭha maw? Mifir vailam an tahmi hmanh kha na rak khamh ko ṭung. Kei zong khamh awk ka ṭha ve maw? Mifir vailam an tahmi pa kha na thinlung chungah na rak cinken bantukin kei tah cinken awk ka ṭha ve maw? Chiatserh buai um hi ka vui tuk cang i keimah tein le ka luat kho lo. Keimah tlanh dingah le keimah khamh dingah na ratnak thawng ka theih i kai lawm tuk. Nihin bak ah hin ka khamh ve law ka tlanh ve ko tiah na thinlung dihlak in Bawipa na kawh si ahcun Bawipa nih na kawh caan bak ah. an tlanh lai i na chungah thlarau in khua a sa lai. Hallelujah. Hallelujah. Pathian hna ah hin a thlum bikmi aw cu misual nu misual pa a lung a dong bakmi Bawipa ka lung a dong cikcek cinken awk ka ṭha maw ti kan auhnak aw hi aw ṭha ṭha hlan saknak in Bawipa hna a thlum deuhmi si. Hallelujah. Voikhat tal Bawipa na au ve cang maw? Na nun hlun bawa vialte kha Bawipa na check lo. Background check timi cu Malay nan a phan mi nih cun nan tabo poh ngai lai. Ram thumnak ah nan kal chinchin lai. Background check hi a biapi bikmi si. Vawlei ram ṭhangcho paoh nih an buaipi cemmi cu background check si. Na kum kum zeizat, zeitik ah dah na chuah, hodah na nu si, na pa si, ca zeitiang dah na kai, zeidah na rak ṭuan bal, a ṭueh cung na ngei maw, company na ṭuannak ah an in phuak bal maw? Background check kha company pakhat nih mi a hire lai i rian a khanh lai poah ah mifim ram ah an check bik cem cu tuanbia si. Mah ca cun pei Mirang ṭhaṭha America na kal te tikah na hmuh lai. Tadawng santor Mirang hi tlangval ṭhaṭha dawk an khuk nih ka le lam ka lai ah an ṭhu i a piapai zong ka herh ko tiah Mirang ca nih ṭial an i put bak ko cu. A caan ah cun mikhi hna pawl khi Laitlang ah tlunpi hna usih law saya ṭuanter hna usih maw kan i te ti hna khi bialo le bialo khi ka ruat. Cathiam thiam mi no no tlangval ṭha ṭha an khuk nih ka le zalam cungah tarawng san ṭuan. Zei ruangah tiah cun company pakhat an phuah hna. Company dang an lut i khoi na ID number te phak phak 1 2 3 4 5 phak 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 an van chim. An kong vialte ai vun i ṭial. Aw company cun an rak in fire an rak in fire bal ti an rak in chuah bal ti eh kannih zong rian a lawng rih lo ten phuah an va kal ṭhan. Na ID vun chim ta 1 2 3 4 5 6 an konglam kha ai ṭial aw kan duh lo kan kal ṭhan company pahra an kal zongah an background an check hna tikah hohmanh an duh hna lo i rian loin kut ṭha ṭha ngan damdam vialte rian loin um ca tarawng san chuahnak si mifim ram ah a biapi bikbik cu background check si sihmanhsehlaw Jesuh nih mitlanh ding a kawl tikah background check a tuah lo. Hallelujah. Nei lawm tuk lo maw? Background check tuah sehlaw ahodah a mit au ngam lai tuzan ah hin. Kei cu nan kong ka hngalh lo ca pe ralṭha tuk in nan ka zoh ko cu si ko lo ma? Nan kong pakhat hmanh ka hngalh lo ca pe nungak pawl zong ti tein nan ka zoh ngam ko cu hi. Nan kong in thei hna ning law ka hmai ka mit au ngam lomi a um zong nan um len kho men fawi. Pathian hi mitlanh ding i mi a kawl tikah background check a tuah lo. Hallelujah! Zei bantuk minung zong na rak si ko lai. Zei bantuk thil sining zong na rak tuah ko lai. Ningzak in na rak um bal ko lai nain Bawipa ka tlanh ve tiah na au tikah na background ka check ta lai tiah a ti lo. Hallelujah! Cucu Jesuh le mifim pawl an i dannak si. Nihin ah na background Jesuh nih an check tim lo. An hngalh dih buin mai milh an duh. Na ningzahnak vialte kha tuampiak i nun thar chungah lamhruai an duh. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuzan hi khamhnak co caan cu si. Pathian minung hna caan ṭha na ngeih hi a sunglawi taktak. Bawipa, tuzan ah na thawngṭha ka thei kai lawm tuk. Misual a ka kawl pengtu nangmah na si kai lawm tuk. Na ka tlanh, kei cu na thisen in na ka tlanh ti hi kai lawm tuk ti hi na chim kho maw? Na chim ngam ve maw? Chim law na kaan na phuan ahcun na kaa na phuanmi kha na ta si lai. Hallelujah. Bawipa na ka kham i kai lawm tuk tiah na chim bal maw? Chim law khamnak kha na ta si lai. Cu na chim i na thinlung dihlak in na zumh ah khan na chungah thlarau nih hmunhma lak lai. Cucu pianthar cu si ko. Na lu khan zukzak lu a hau lo, ngal zong a hau lo, tluk zong a hau lo. Lungfim te khan Bawipa kai lawm tuk hi tluk fihnungmi na ka kawl caan na min thangṭha ko seh lunglawmhnak chim kha nang na ṭuanvo si. Hallelujah. Jesuh nih a lim cangmi hi bawmh awk zong um lo, bet awk zong um lo, zu awk zong um lo, laksawng lak i lak lawnglawng hi a tang. Cu tlanhnak laksawng cu tuzan ah hin na co ve lai lo maw? Zeidah na hngah rih? Vawlei par tlanh hi maw na duh rih? Nun nuam tein vawlei ah um rih ning ti hi maw na na thiltum a si? Hi tluk liangluang vawlei par na tlanh ko zong i Bawipa nih himbawm tein an chiahmi hi a za na ti ve cang lo maw? Vawlei par cu na teh lengmang na tlanh lengmang i nihin ni tiang na di a riamh hlei ṭung lo. Solomon nih nupi thongkhat a ngeih. Tuak tuah u. Solomon nih nupi thongkhat a ngeih i nu kip cu ai thlen lai cu. Minung in ka tuak piak tikah zan khat ah pakhat lengmang khi vai ṭhial selaw kum thum le cheu ah a ṭhit hmasa bik nu he khan an i tong hnga. Solomon nih zakhat a ṭhit ah khan a za ti awk si. A duh chinchin zahnih a ṭhit. A za ti awk si. Zathum a ṭhit. A za ti awk si. Zali a ṭhit. Zeitiang dah ṭhit? Thongkhat a ṭhit. 30 tal sehlaw ai zia deuh. A mak tak si. Ma cucu vawlei par tlanh diriam a um lonak hi Solomon nun nih a kan hmuhsak. Ka duh tuk na timi zong khi va, va ṭo law na duh chinchin rih le na duh chinmi kha va ṭo law na zual le mah kha na duhmi kha va tawng va ṭo law na cei chinchin le cucu vawlei par tlanh cu si. A za ti na hngal lai lo maw? Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan dihlak kan dir hna thlacamnak vun ngei tuah hna usih. Kan dihlak kan dir tuah hna lai. Kan dihlak kan dir hna lai i tuzan ah kan dihlak te thlacam sawm kan duhmi hna cu thlacam saupi a hau lo. Na thinlung dihlak in Bawipa na ka tlanh i kai lawm tuk ti hi na chim khawh ve maw? Kan mit vun chin tuah hna usih, kan mit kan chin hna lai. Na nun ṭhing kha vun zoh law zeitluk in dah Pathian hmaika fihnungmi kan si. Chiatserhmi fa kan si caah chiatserhmi nun bantukin vawlei ah saṭil bantukin a tlonglengmi si hmanh na si law tuzan ah Bawipa nih a kan philh lo. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Na nunnak dihlak in Bawipa kai lawm tuk. Tuzan ah tlanhtlak lo na ka tlanh i kai lawm tuk. Khamnak na ka tuah piakmi hi keimah ca bak ah a si. Na thisen in na ka tlanh caah kai lawm tuk ti hi lunglawmhnak kaa khat na chim kho maw? Na Pathian na Jesuh sinah hin kai lawm tuk ti kaa khat tal na chim kho maw ti hi tuzan ah sawm kan duhmi a si. Hallelujah. Hallelujah. Na sualnak vialte Bawipa na theih dih. Background check tuah loin cohlan an duh tuzan ah hin. Chiatserh fa na sinak in thluachuakmi fa siter an duh. Thlarau thiang pek an duh. Cucaah kan dihlak tein thla kan cam hna lai. A donghnak Amen keimah thluachuahnak thluachuah peknak in ka kan pastor pa thluachuah peknak khan kan donghter te hna lai. Kan dihlak thla cam tuah hna usih. Hallelujah, hallelujah, dawtu Pathian velngeitu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Tuzan ah Bawipa na khamhnak thawngṭha na kan theihter ṭhan i kan i lawm tuk lawmhnak bia kan chim Bawipa. Kei na salpa ka bo ah ka zoh tik zongah hawinak khin Bawipa tahfung a tling lomi si hmanh ning law vel na ka ngeih caan ah ka khamh Bawipa na min thangṭha ko seh. Tuzan ah Bawipa chiatserhnak tangah ummi rak si hmanh usalaw fapa ngeihchun na kan thlah i chiatserhnak vialte Bawipa amah na kan in piak i cu chiatserhnak a innak thawngin chiatserhnak chungin Bawipa luattermi le khamhmi kan si caah Bawipa na min thangṭha ko seh. Hallelujah Bawipa kan i lawm tuk. Tuzan caan ah Bawipa kan Pathian nung na mithiang vialte na fanu le fapa le hna nih na bia an ngaih i Bawipa kan i lawm tuk. Dawtu Pathian an thinlung chungah biachim khotu Pathian nangmah na si caah na min thangṭha ko seh. An thinlung chungah nangmah nih bia na ruah hna na min thangṭha ko seh. Tlanh an si Bawipa an i hngalh i thisen man an si an i hngalh i Bawipa a tangmi an nun vialte ah nangmah sunpar le ngannak a langhter khotu fanu le fapa an si khawh nakhnga an nun a thleng khotu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. Na bia na kan cawm, na bia na kan theihter, kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa.